Media te na man uh leh ko kigingta uh ei guai. Tuni pen a masa la dawng thum sa ding a, dawng khatna pen tutsa sa hiathiat ding a, zengtaka sa hiathiat ding maw. Tuni hun khempeuh Topa in a gualzawhna hong piak nadingin a ki-apna nei masa ni in a, tua ki-apna nei sak in a Sia Thum Muang ciang hi ni maw. Hai le, Topa mai-ah kunin mimal ki-apna le Kha Siangtho sapna nei ni maw. Pa Pasian, ni thak hun manpha khat nong ngah kiksak ka lung a dam hi. Na minthanna vangliatnate a thakin kiphat ta hen. Tuni takin nangma maipha zongin nangma min phatkhawmin nangma kammalte pulakin ah tangko ding hi ung. Kha Siangtho in makhat ciat hong ompih in, biakinn hong zual lai na tate hong lam tawntung hong khaksak in. Tuni takin phatna biakpiakna sungah Kha Siangtho in makaih in, Kha Siangtho hopihna lawnna ngahsak inla, kong biakpiaknate a namtui in santham cing hisak in. A diakin ka zak ding thute la diakdiakin ka siapa sathau nilhsak inla, amah hong pulak khiat thute in ah kote dingin ah nangma kiang pan hong pai thute hi ngiat in, nangma hopihna ngah ngiat in ah kilamthakna, nangma suahtakna ka ngahna hong hisak in. Ka hun ka vai khempeuh na minthan hong gualzawhpih nang. Ka Topa Jesu min bek suangin na khut vanglian a ki-apin thungen ung Pa Pasian. Amen. Sakhawm ziahziah ni maw guai. Nungta ahih manin a cin Topa min phatkhawm ni. Tutkawm sa na sa ni maw guai. A lamalte ngaihsun kawmin ei Topa phatkhawm ni. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh, phamawhsa keng, zong lau bek kei. Mailam hunte a khut sung om cih thei hi. Ama nungta ahih man ka nuntak man nei. Pasian in a, Pasian in a, a Tapa hong sawm, hong it ding leh hong damsak ding, hong damsak ding. Ka mawhnate maisak ding hong pai. Topa in a mawhna, i mawhnate hong maisak ding a leitung hong pai hi. Ama nungta ahih man ka nuntak man nei. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh, phamawhsa kei, zong lau bek kei, zong lau bek kei. Mailam hunte a khut sung om cih Eite i nuntakna in man nei hi. I Topa nungta lo in a sihna panin a hong thokik nawn lo hi leh i nuntakna zong man nei lo ding hi. Tua i Topa i neih khak manin a eite bangzah tan hampha hi hiam? Tua ahih manin a tun i nuntakna sungah zong Jesu i neih leh na khempeuh baih ahih manin a haksa maw baih ci-in a Topa min phat khawm lai ni maw? Guai khut beng khawm ziahziah ni maw? Tuni kisawl tan pha lo ding, a utten Topa min phat khawm ziahziah ding lel. A ut lote zong na tu lel vo maw? Ana pha lo. Tuni pen suak taktak a Topa min phat khawm ding maw? Amen. Ok. Haksa maw baih ci-in a Topa min phat khawm ni. Kikhut beng ne guai, a kituak in a i Topa lungdam mahmah ding hi. I phat Topa nuam mahmah ding hi. Lot si lungngai in. Si lungngai in sanggam aw. Kul hek khat bek tawh gupna ta. Tuan lo hang bek hi lo maw? Jesu sung ka om hiam? Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi. Jesu om lo le na khempeuh baih kisa hi ei maw? Amen. Tuni-in ah Topa min phat ziahziah napi hangin ah nop na sak nai kei a, haksa na sak lai le pen na sungah Jesu om nai lo hi ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a baih nadingin ah na sungah Jesu omsak in. Amen. Topa nang tawh a holim khawm na mi hing ci-in ah Topa min phat khawm lai ni maw? Lungkhamna dahnate leitung om mah taleh i Topa tawh eite a holim khawm nuam khawm i hi a, a dang gen ding eite na i nei kei a, Topa nang tawh holim khawm na mi hing ci-in ah i Topa min phat khawm ni maw? Amen. Kua i biakinn paina pen i Topa tawh holim nuam khawm i hi hi. I gen ding dang om lo hi. Topa tawh holim nuam khawm bek i hi hi. taka hopihna aw a za thei ding hi taka hong paina tate khat ciat hong hopih la Topa. Nangmah aw za thei ding Topa nangman ah ka lungsim sung vuah nangman Kha Siangtho na hong semsak ngiat lai ta in. Amen. Ka neih lai hunte khempeuh Topa nangman na Kha Siangtho tawh nong ompih a nong kithuahpih ding mutin sihna pana hong tankhia ka Topa Jesu khat bek min suangin nangmah mainuai ah lungdam ko kawmin a thakin kong kiap uh hi van a mang kong biakpa Pasian aw. Amen. I hun khempeuh chairman-te tung ap kik ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni takin i Topa maipha zongkhawm ding pai mimal kim tawh Topa in ah ama kiang pan hong pai Sabbath thupha hong pia kim ciat ta hen. Hehpihna tawh Asia ten a maw, hih lai-ah tutna hon khat awng lai in ah maw, laizang a awng hu, a nawl toto zaw awng in ah, mailam ah nong puak phei lai ni deh, Jesu min tawh kitheisak hang ei. Tuni takin ahih leh hih Hope for Kuala Lumpur ci-in ah eite a ding ah Topa thu nungta tang a zan tawpna hong hi ziau leuleu hi. Amhuai mahmah hi. Amhuai mahmah hi. Hih lai munah nih vei bekbek hi panin a man dih leuleu. Pai kha lote bel hamsia citak a hamsia hi mai maw. Hai le, Lai Siangtho mun khat sim nuam hang ei. Tuni takin ah Topa hong hopihna Lai Siangtho Isaiah a lian 55 a neu 6 sim nuam hang. Isaiah a lian 55 a neu 6 ah bang ci hiam cih leh, a kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, amah a nai om lai-in thu ngen un. Tuni in ah a kimuh theih lai hi a, i Topa a nai om lai ahih manin tua hun laitaka Topa a zong mite pen thupha ngah mite hi hi. Halleluiah. Lungdam hang ei. Hai le, zani sangin ah themcik, tuni Friday ahih ciang mate, traffic jam pian in ah kizekai zaw deuh tawh kibang maw. Bangbai zongin ah Topa hoihna mu toto lel ding hi hang. Hai le, zani hong pai zo lo citciat teng hehpihna tawh khut hong lam sin ua le, zani hong pai zo lo citciat. Mithak maw, tua teng bek maw, tam kei siang e. Bang le bang le khut bena tawh pahtawi ziazia ni, tuni hong pai thak, welcome na mate, tuni hong pai thak teng. Tua khut lam lo teng bek zani a pai khin. Hai le, i hun dangte kipan mana khat vei vekpi in ah, Kawlte pau le cuicaw tan khat nei ni na maw. Hope for Kuala Lumpur ci ngeingai dih ni le minte mate. Hope for Kuala Lumpur, Hope for Myanmar mate. Khat nih vei ta ci ni aw. Hope for Kuala Lumpur ci masa ni le, one, two, three. Hope for Kuala Lumpur, Hope for Myanmar. Hope for Myanmar. Khat vei lai ngaih zaw lai, Hope for Kuala Lumpur. Hope for Kuala Lumpur. Hope for Myanmar. Khut beng ziazia ni. Halleluiah. Hai le. Zingtak ciangin ah MCA ah mate combine biakpiakna nei ding hang a, a munmun pan bus pai ding ahih manin, zuenzum i pai ni sangin ah tho baih zaw ding, tua pen na ciamteh uh maw. Zuenzum pai ni a tho hak kua teng om lo mate. Zuenzum pai ni pen kitho baih mah, tua mah bangin ah zuenzum pai ni sangin ah tho baih zaw ding hang a mate. Ei hangin ah i lawmte zekaisak lo ding maw. Khat veivei pawlkhatte tung baih mah man a lawmte nai 1 bang ngak pen bel ngaihsun thei leng cihte pawl hong pai ta ahih man, ei hangin ah i lawmte zekaisak lo ding hang a, a munmun ah nai 8 in ah bus paikhia ding maw, hong tung dih lo paikhia ding. Subang ten Saudi ah zawn ding, biakinn pan khat pai ding, hua hang tua Pudu ah zawn phei ding, Maluri pan khat pai ding, Sri Kuching khat pan khat pai ding, Setabak pan khat pai ding, cih bang mate. Tua ahih manin ah nai 8 a paikhia dingte pen nai 8 a i thawh leh, tua pen bel Sabbath ni kalsi bang tung kiging man lote bel, nih veina Jesu a kupte zong kiging man tuan lo ding ahih ciang bel, bye bye taktak hi ding ahi ve tua bel. Khasiathuai mahmah ding hi cih kitheisak nuam hang ei. Tua ahih manin ah, thawh baih ding pen alarm tun na set khol mai vu. Alarm na set khol mai un la ci ni mate. Ai le den ciah hun zuin thuzaksak dingte zato zel ni na. Tu in ah, Topa min phatna la dawng khat sam ni na. Topa min phatna la hong sa ding in ah, Lia Hau Vung, Jesu min tawh sam ding hi hang. Topa pahtawina khut beng ziahziah ni le. hang ei, a tanu Topa in a minthanna zatsak semsem ta hen. Zing ciangin a nasia mahmah in a Kha Siangtho in na hong sem ding a, mi tampi tak tui kiphum ding hi. A khensat khin zong tampi om a, den tak ciang zong khensat lai ding om hi. Halleluiah. Mate, tua ahih manin ah Topa vangliatna mu toto ding hi hang. Tuni siapa sam nuam ta ahih manin ah, i siapa i sam ma diakin, Pastor Daniel in ah hong pai hen la, i siapa pahtawina lungdam kohna neuno khat nei nuam ahih manin ah tua hun la ding hang a, tua man tak ciangin ah hanthotna sermon tawh zom to pah ding hi hang. Tu-in ah Sia Daniel, Pastor Daniel, Jesu min tawh sam hang. Hallelujah. Happy Sabbath. God is good. All the time. Topa'n thupha hong piaksak ta in, ka Mangpau tawh pai suak dekdek e maw. Mangpau siamna zong tam veve in ah. Well, thank you so much, especially here, our brother Kelvin. Would you please stand up? Amah pen mission zum panin ah maw, accountant hi in ah, a kisam teng, zani a hong pai mate, tua Sia Joshua maw. Joshua tawh, they are working together. When Joshua is working in MAUS, busy with them, Kelvin is taking all the charges regarding the accounts and financial in PEM maw. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kei le ute naute, tu-in ah siapa hun ma in ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, mipite tung le pawlpi tuamtuamte tungah ko sia teng a in ah mate, lungdamna hong ko nuam masa penpen in bang hang hiam cih leh, tua pen siate zong kisam in ah meeting khawng kibawl in ah, ko zong a theih bangin ah hong zasak in ah, note i pankhopna tawh hih pawl, mate, hih i crusade pi pen a picing hi a, siate hong support kei le uh teh ko a dingin ah bangmah kihih thei lo ding bek tham lo in ah, hiah, siapa Pastor Vars in zong mate, amau zong bang ci hiam cih leh, a sia dangte hi tak a, a thugenna mun tuamtuamte tawh kimuh ciangin ah bang ci hiam, ka biakinn vuah ko pen maw, ka thugenna vuah mi dim ahi ve, ci zel, kici tek ahi ve maw. Tua lak pan ah Pastor Vars in ah bang ci hiam cih leh, ei a pen lawmte a tawh teh lo, teh lo, ei a pen a tam penpen hi ci, lungkim pha mahmah hi. Halleluiah. Lungdam peuhmah ei maw, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kei le, tua hi leh sia teng hong pai, sia rui a lungpi, di bek uh cawla ban no. Habi, habi. Pastor Mama, sia, yeah. Okay, okay, Sia Rambu maw. Kei le, Sia Thumung maw. Kei le, siate hong meihset masa mai ding ka hia le. I theihsa hi mate. Ya, Sia Mamang bel thei hang mate. Amah pen Kawlgam mi le hih gam mi a thuah, a ci dan mate. Idea. Tuma. Hih gam mi pau zong a nak siam lua e maw, nu, hih taka ko an khawng ka nek khop uh teh a, meh khawng a duhduh. Amah ko vaikhaksak e maw. Amah siam in ah amau zong muang zaw deuh e maw. Sia Wen La Maung maw, Sia Wen La Maung, tua rawh, Sia Mangpu a sa thu le sia ba no. Ena, amah pen Auchin mah, midang hi lo, ci mai dih maw. Sia Rambu, Sia Rambu pen Subang Adventist Church pan hi maw. Subang Adventist Church pan hi in ah, amah a chingpi a bel hong lut nai lo, ahi hangin ah Topa'n phei a takin a lu rawh si a chingpi no, ကျွန်တော်နဲ့ လက်တွဲပြီး လုပ်ဆောင်ဖို့ ဆုံးဖြတ်ထားပါတယ်. ပြီးတော့ Sia Dam Mang mate, thei hang mate, KLAC pan tate Sia Thumung, ci dan in ah, note mai ngiat mah zong man a la nuam hi mai. Lungdam ei le. Guai, no teng om kei le uh teh maw, ko teng hih dan a, a ciau dan a, a ding ding hi mawk kai ve maw. Tua nong nuih vuan. Ai a ka lau ko pen thupi mahmah hi maw. Ok, lungdam mahmah hi. Zing ciangin ah tua tui kiphum dingte mate, pawlpi a tuamtuam pan ah deaconess te le deacon te in ah a kisam teng hong tawi un la, towels te ahi zong mate. Tua a kisam bangin ah hua takah ei a tek ci mai ni, ei a tek zong kibuaipih tek mai ding maw. Tua bangin ah, na sem tek ding. Ei a teng i buaipih teh a taktakah a sem khawm leh mate, na a zawhna. Tua ahih manin ah tua zong lungdam hang. Tua khit ciangin ah zing ciangin ah Kawlpau in ah message hong khiatsak ding pen Sia Muangpi, hehpihna tawh hong ding dih uh leh. Hei, Sia Muangpi. Kawlpau tawh maw. Lungdam hang ei. Amah zingte, Kawlpau tawh bata hong pian dingin ah, tua khit ciangin ah, tua lo, Mangpau tawh mate, ei Mangpau thei vive ve mate. A pa Mang teng, nu Mang teng hi sam hi te mate. Thei ding. Tua khit ciangin ah ka gengen theih mah bangin ah ute naute tuni-in ah upna kibang, pau i kibat loh hang maw. Happy Sabbath i cih zong pen, amau zong Happy Sabbath mah na ci sam ahih teh, i muhte pen Happy Sabbath ci leh i pau a kibang hi pah mate. Tua in ah vantung i tun ciangin ah i paute kibang ding cih mate. Tua i lungsim a om in ah kei bang nuamsa ing ei. Maw, i pau kibatpih hi, upna kibatpih pen i sanggam bekbek hi. Tuni-in ah Kelvin zong mate ei lakah hong pai in ah, nidang bang hi leh en local people mate khat mi mawkmawk ahi, a hiang i sanggam i upna kibatpih, nidang ciangin ah vantung gamah pau hong kibang a unau bangin ah om ding hi hang cih i lungsim a om teh i ngaihna pen khang hi ei mate. Tua hi teh zing teh a thugen thei khang e cih khawng hi lo dingin ah va pai dingin ah ka thu mipih bangzah om hiam, sen, a vom, a kang, a san bangzah om hiam, tha ngah mahmah ding. Halleluiah cici ding hi hang. Halleluiah. Amen. Lungdam hang e. Now it is the last but not the least. Would you please stand up, Pastor Vars? We would like to thank you so much for coming and here. Okay. When he is assigned to us for speaking in these Myanmar churches, we are really appreciate. And when I first saw Pastor Vars, and I saw that, let me say like this. So when I first saw Pastor Vars, I was looking up, but he is there. But the more he is speaking the truth, I am looking him bigger and bigger. Hallelujah. Yeah, he is with the Holy Spirit. Thank you so much. Pastor Vars, please, would you please come and stand with us? And why not we are taking picture again? In the middle. Okay. Because he is ours. Yeah. Ready? Okay, thank you, Pastor. And you are for us, and we also, this day, we also miss Mrs. Vars. We wish that she would be here with us till the end, but because of some family matters, she went home, right? So we would like to honor with you with our traditional dresses. I want to wear, gam mite mah in hong piaksak le mate. Ai sia. Lungdam e. Bang e, Datuk kua hiam khat cin ve maw. Okay, okay. How do you wear that? Yeah, yes, Pastor. This is honoring that some special guests according to our traditional way. And Thank you. And Pastor, this is for Pastor. That's Zomi dresses, okay, traditional dress. Yeah, will you please accept this one? Okay, thank you very much. And Pastor Rambu, this is for Miss Vars, okay? Traditional dress. I will give it to her. I believe she will be happy. Yeah. Then, can I open this? Come. Yeah, yeah. Just wait. Yeah, later maybe. This is for Mrs. Vars, that traditional shawl, okay, like this, but it is little bit bigger. So for my wife. Okay, yes, yes. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Yeah, can I open this? Yeah, yeah. Stretch it. Okay. Okay. Okay, God bless you, Pastor. Yeah, yeah. Okay. You can choose the side after that, okay? Okay. Yeah. So the reason why we are giving for Mrs. Vars is when you go home, you'll be happy, and Mrs. will be happy, right? So we call that is, in our language, that is handalna. Oh, yeah. Handalna means, no? To see your wife that happily, right? So we want to see. God bless you. Now, yeah. Okay, okay. I would like to translate about, hello. I would like to translate about handalna means something like shut the mouth of the wife. And so happy. No more complaint. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. That is very, very work we use every day. So, yeah, every time she talks to me, I will give the verse. Yeah, yes. Really good, Pastor. Okay? Yeah, yeah. Yeah. Okay, thank you so much. God bless you all. Mata. Bang. Mate. The most important thing, Pastor Daniel almost forget. Okay, find it where? Yeah, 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 yeah. Somebody took it. What to do? Okay, this is a little token of appreciation. Okay, Pastor? Okay. What is this? Okay. Thank you very much. God bless you. God bless you. Okay, thank you so much. You may go. Now it's time for me to pay you. Yeah, yeah, Pastor. Okay. Yeah, can I put it? Is it okay with you? I've just put it here. It's okay? Okay. Praise God. Now, I don't know if we can plug the Yeah, it's okay. Yeah. I'm missing you already. No teng ong phawk mahmah khin ing. Halleluiah. I know there is a time to say hi and then there is a time to say bye-bye. Hi i cih hun om a, bye-bye i cih hun om hi. But it is my prayer that this is not the last. Ahi hangin ah hih pen a tawpna hi lo ding hi cih pen ka thungetna hi. If we will not see each other here, I hope to see all of you. Hih takah mate Topa in ah khatvei mu kik dingin ah hong lamen ing. We will all be there by God's grace. Ahi hangin ah khatveivei ciangin ah hiah a tungah mate i vekpi in ah kimu ding cih zong ka lamen hi. Would you pray for me that I will be there when Jesus comes? Amen. Kei a dingin ah zong hua takah mate Jesu hong pai ciangin ah i vekin ah kimu in ah kei zong ka kihel nadingin ah thu hong ngetsak un. Amen. Would you like to raise your hand and say, "Yes, Pastor, we will pray for you"? Kei a dingin ah thu hong ngetsak nung a ci teng khut lam vo. Amen. And I will also pray for you. Is that okay? Note a dingin zong ka thu ka ngen ding hi. So we have an agreement. Tua ahih manin ah tu-in ah thukimna nei khin hang. Okay? Okay, this is the token of our agreement. Hih pen eite i mate kithukimna ciaptehna hi. If ever you will no longer be coming to church, Note in ah hih takah nong pawlpi tawh na kisai nawn kei ua leh, I will ask pastor to tell me that you are no longer coming. Hih takah nong pai nawn lo a leh, pastor pa kiangah ka dong ding hi. And I will send a picture of this to you. Hih lim pen nang kong khak ding hi. So that you will be reminded of our agreement. Tua leh eite i kithukimna tua lim na mu ding uh hi. Is that okay? Amen. Okay. Amen. Okay. Now, tonight is a special night for me. Tuni tak pen kei a dingin ah special nitak hi. Of course, every night is very special. Every time I am with you. Nitak sim note tawh omkhawm in ah special nitak ahi hi. It is not because I am going home tomorrow evening. Tua in ah zing in ah ka ciah ding man hi lo in ah. It is because the more I stay with you, the more I want to stay here. Tuni in ah note tawh hih takah ka sawt om semsem, note tawh om sawt nuamsa semsem hing. Yeah, sometimes with a heavy heart you say bye-bye to new friends. Khatveivei ciangin ah i lungsim ah mate bye-bye ci-in ah i lawmte tua bangah i hih ciangin ah i lungsim na hi. But unfortunately for now, I have to choose between you and my wife. Ahi hangin ah tu laitakin ah kei ka ngaihsut ding pen bang hiam cih leh note le ka zi tua ka deihtel ding kei tungah hong tung ta hi. Okay? And that's just temporary, don't worry. We'll see each other in heaven. Eite vantung ah kimu lai ding hi hang. I want Pastor to pray now before we study. Kei le i kipat ma-in ah thu hong ngen ning ei leh. Siangtho vanglian ka biak ka Topa, tuni-in ah Sabbath ni nuamtakin ah Topa nong maitaisak manin ah ka lung uh dam hi. Tuni-in ah Topa ka lungsim uh hong honsak in. Siapa, na tapa, na zat, na sal Topa nangman hong zang in ah, na Kha Siangtho in ah mite lungsim sungah na thuthukte hong lak a, na thupitna le Topa na hoihna nong muhsak ngiat nang Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. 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 Last night we studied about the missing power. Zani-in ah eite in ah a kisam, mate, tua i mansuah hi vangliatnate i sin hi. We learned that as a church, it is God's plan and God's design. Eite in ah hih pen Pasian in ah a pawlpi a dinkhiatna a hangte gen a. That we should be an alive or living church. Eite in ah nuntakna nei in ah tua bangin ah pawlpi a ding ding i hi hi. And that as a living church, we must be bearing fruit. Eite in ah a nungta pawlpi mah bangin ah i gahkhia ding hi. And that because we should also be growing as a church, as God's people. Eite in ah hih bangin ah tuate bek tham lo in ah eite mahmah zong pen Pasian mi i hih mah bangin ah i gahkhiat ding kisam hi. And this is only possible if we have that connection with the Holy Spirit individually. Tua thu khempeuh ah a piang thei ding a omsun pen Kha Siangtho tawh i kizop ciang bek ahi hi. And as a church, as a family, as a body of Christ together. Pawlpi i hihna ahi zongin ah innkuan khat le Jesu i taksa i hihna tungtawnin ah i khangto ding ahi hi. How can we have that missing power? Eite in ah vangliatna i mansuah om hi. The promised Holy Spirit. Tua in ah bang hiam cih leh kamciamna, Kha Siangtho hong kiciamna. We must personally search for Him. That is number one. Eite in ah mimal mahmah in ah tua Kha Siangtho pen i zon ding a khatna ahi hi. We do not only ask for the presence of the Holy Spirit, but we claim the promise. Eite in ah Pasian ompihna bek tham lo in ah Kha Siangtho pen eite in ah a nget in ah, a nget in ah ngen ding hi hang. And it is not a one-time experience. It must be a constant, consistent, and continuous experience with the Spirit of God. Tua in ah bang hiam cih leh Kha Siangtho ompihna pen khatvei bek tuahkhak thu hi lo in ah a dawl, a dawl, a dawl in ah eite in ah tua Kha Siangtho tawh i om ding ahi hi. Meaning, we need to allow that power of God through the Holy Spirit to work and guide us every day, every moment. Tua bek tham lo in ah Kha Siangtho in ah i nuntakna hong makaih nading in ah phal in ah, mate, ki-ap in ah nisim nisim in ah i om ding kisam hi. I said there are only two things I would like to discuss with you. Of course, there are many things. Tua i thupi pen ah, mate, tampi lak panin ah hih nihte hi a. But it is better for us to have only two so you can remember. Tua tak panin ah a nih, mate, bek i ciapteh thei ding in ah a kigen ahi hi. So first you have the power of the Holy Spirit. Khat in ah bang hiam cih leh Kha Siangtho vangliatna hi a. Second is the Christian quality of a person that is transformed by God. Tuate khempeuh in ah bang hiam cih leh Khristian mi khat i nuntakna panin ah hong Kha Siangtho vangliatna tawh, mate, a kilamdang ding ahi. Tonight we will be studying why it is missing. Tuni takin ah bang mansuah hiam cih. What is going on? What happened? Bang thu piang hiam cih, mate, tuni in ah kikum ding hi hang. To set the background or, yeah, to set it, our study this evening. Tuni in ah hih i sin nading, mate, a background pawlkhat en leng. I want first to clarify this very important thing. Tuni in ah hih takah note khempeuh hih banga na khantohnate uh maw, ka lungdam hi. We are saved by grace. Eite in ah Pasian hehpihna hangin ah gupkhiatna i ngah a. Not by works. I nasepna hang hi peuhmah lo hi. Not by what we do. Ahih kei leh eite i, mate, i hihna tawh hi lo hi. Not by what we don't eat and by what we eat. Ahih kei leh eite in ah i nek man maw, ahih kei leh i nek loh man maw, hi peuhmah lo hi. Not by what we observe and do not observe. Ahih kei leh eite in ah pawlkhat i tanna, ni i tan lohna, i tannate hang hi peuhmah lo hi. Not by what you act inside and outside the church. Ahih kei leh nang in ah hiah biakinn sungah na tatziate, biakinn pua na tatziate hang hi peuhmah lo. I am not saying that these things are wrong. Tuate khempeuh pen khial hi ka ci kei hi. We are only putting them in the right context. Ahi hangin ah eite in ah a context man taka i om ding ka deih ahi hi. We must be obedient to God. We must be obedient to God. Eite in ah Pasian thu i mang ding hi. We must be careful with our health. Eite in ah i cidamna zong i kinbawl ding a. Our attitude, our relationship with our family, with our friends, and with the society. I nunzia, i tatzia, i lawmte tawh ahi zongin ah, midangte tawh ahi zongin ah, i tatziate ah zong eite i pilvang ding hi. But these things will not bring us salvation. Ahi hangin ah tuate khempeuh in ah gupna hong ngahsak hi lo hi. These are just the result or the fruit of the salvation that we have already received. Eite in ah bang hi, gupna i ngah khit panin ah tua a gahkhiate tuate ahi zaw hi. Not by works, lest anyone should boast. Nasepna hang hi lo hi, hi zenzen hileh mite in ah tua kiphatsakpih ding hi. We are saved by grace. Eite in ah hehpihna hangin ah gupna i ngah a. But God will judge us by works. Ahi hangin ah Pasian in ah i nasepna tungtawn ah thu hong khen ding hi. We cannot ignore, we cannot put aside. Eite in ah tua thu pen theihmawh bawl in ah pampaih thei lo hi hang. The Bible tells us, let us hear the conclusion of the whole matter. Hih takah Lai Siangtho in ah bang hiam cih leh thutawpna ngai dih ni ci hi. Fear God and keep His commandments. Pasian thupiak ngai unla, Pasian kihta unla, ama thupiakte mang un. It is the duty of men. Tua in ah mihingte i tavuan ahi hi. When we say duty, tua tavuan mawhpuak i cih ciangin ah, it is not a choice. Tua in ah deihtelna hi lo hi. It is a duty. Tua in ah mawhpuak ahi hi. It is not when you like it or you don't like it. Tua in ah bang hiam cih leh i deih loh man a, i deih loh hi lo a. If you are a security guard, nang in ah Pasian sungah kiptakin ah na om muan a leh, your duty is not to sleep. Tua in ah nang pen tua a muanna sungah na omna pen na sep ding in ah lusuk ding hi lo a. To guard. Tua hi lo in ah kicin ding, kigin ding hi zaw hi. Says that the whole duty of man is to fear God and keep His commandment. Tua gen nop in ah bang hiam cih leh mihing khat i mawhpuak lian penpen ah Pasian kihta in ah a thu man ding ahi hi. So we have already said the background, the context of our study tonight. Tua man ah tua i laisin ding mate a background le context te i gen khin hi. I'd like to invite you to open your Bible to Matthew chapter 25. Tuni takin ah Lai Siangtho hong hong unla, Mate lian 25 sung sin ding hi hang. We'll be studying about the Christian character. Hih takah eite in ah Khristiante i nunzia maw, tua pen sin ding hi hang. This parable speaks to us. Hih gentehna in ah eite hong ho a. Why should I have that interest in knowing and studying again this parable? Hih gentehna pen bang hangin ah lunglut in ah hih pen bang hang sin ka hiam? The parable of the 10 virgins. Hih takah nungak siangtho 10te om a. Because it has something to do with the kingdom of heaven. Hih in ah Pasian gam thu a genna thu ahi hi. And I believe we are here because we are interested. Tuni in ah hih takah dong pai uh pen note in ah lunglutna neihna uh ahi hi. We want to know something, and not just something. What are the things that matters to, that has something to do with the kingdom of heaven? Note in ah na theih nop thu in ah bang hiam cih leh tua Pasian gam a ding in ah bang hi thei ding a hiam cih mate na ngaihsutna uh hi ding hi. Verse 1 of Matthew 24, 25. Hih takah Mate 24, 25te ah. Then the kingdom of heaven shall be likened to 10 virgins. Yeah? 25 a neu 1 tah bang ci hiam cih leh. It says, likened to how many virgins? Hih takah tua hun ciangin vantung ki-ukna zia pen zi nei thakpa a uap dingin meivak uh tawh a pai nungak 10te tawh kibang ding hi. And the term virgins is very interesting. Hih takah nungak 10te pen lungluthuai mahmah hi. You can find that in Revelation chapter 14. Hihte pen Mangmuhna a lian 14na zong kimu kha ding hi. You can find also that in Revelation chapter 7, or chapter 7 and 14. Tua bek tham lo in ah Mangmuhna a lian 7 ahi zong, a lian 14 ahi zong in ah hihte mu ding hi. One of the descriptions of the 144,000. Hih takah bang hiam cih leh 144,000te i deihna mate tua a kim pen. They are virgin. regions. Tua pen amaute zong pen mawhna nei lo hi. It is not literal. Hih pen a taktak a nambat a Meaning they are pure. It talks about purity. Amaute siangtho, dang tawh kisuah vet lo, kisawh vet lo cihna thu hi. It says that they took the lamps and went out to meet the bridegroom. Amaute in ah a meivak la in ah tua mo neipa mu dingin ah na ngak uh hi ci. Okay. I don't know why I always have problem with, yeah. Next. It says five wise and five foolish. Tua takah bang ci hiam cih leh ngate pil a, ngate hai hi ci. So the question, what made them wise, the five, and what made them foolish? Tua a dotna in ah bang hiam cih leh, bangin tua ngate pilsak a, bangin tua ngate haisak hiam? But let us look at first the similarities and what do they have. Hih takah amaute i kibatna, mate, amaute i neih a kibang teng pen gen masa ding hi hang. The blessings and the privileges they shared together. Hih takah amaute i hoihna le, mate, thupha a ngahnate uh i gen masa ding hi. The first one is this, verse 1. Hih takah a masa pen in ah bang hiam cih leh, They were pure. Amaute siangtho hi. Meaning, A khiatna in ah, the foolish are also pure. Tua takah, 10 virgins. Tua takah nungak siangtho 10 ci ahih manin ah, tua ngate, a hai ngate zong pen siangtho hi. They all believe the truth. Amaute in ah thuman zong um uh hi. Same 28 fundamental doctrines. Amaute in ah tua thu guipi 28te, mate, a upna uh zong kibang hi. They come to church. Amaute pawl biakinn ah hong pai uh a. On Saturday, Sabbath ni in ah, they give the tithes. Amaute sawm a khatte pia uh a. They sing the hymns. Amaute in ah phatna late sa in ah. And the Bible is very clear. Hih takah Lai Siangtho in ah hong gen hi. It says that they have the lamp. Hih takah bang gen hiam cih leh amaute in ah meivak nei uh hi ci hi. They enjoy the lamp, which is the word of God. Amaute in ah hih meivak ahi Lai Siangtho Pasian kammalte tawh nuamsa mahmah uh hi. It says, "Your word is a lamp unto my feet." Bang ci hiam cih leh, Topa aw, na kammalte in ah ka khe adingin ah meivak ahi hi. They know the Bible. Amaute in ah Lai Siangtho thu thei uh hi. They know for God so loved the world. Amaute in ah Pasian in ah a itna thu zong thei uh hi. They know, remember the seventh day to keep it holy. Bek tham lo in ah amaute in ah Sabbath ni siangtho sak in cih zong thei uh hi. Verse 1, it says, A khatna bang ci hiam cih leh, and went out to meet the bridegroom. Amaute in ah mo neipa dawn dingin ah paikhia uh hi ci hi. Meaning these people, Hih a cihnopna in ah hih mite in ah, they are the people who are living before the coming of the bridegroom, which is Jesus Christ. Amaute in ah tua Jesu hong pai ma in ah hua takah om khawm in ah, mate, Jesu hong pai ding a ngakte ahi uh hi. Meaning, these are the people who are waiting for the coming, second coming of Jesus Christ. I a gen nopna in ah bang hiam cih leh hih mite in ah Jesu a nihveina hong pai ding a ngakte ahi uh hi. They believe that Jesus Christ is coming again. Amaute in ah Jesu Khrist hong pai kik ding hi cih pen um uh hi. Do you believe they are Seventh-day Adventists? Amaute in, eite in ah Seventh-day Adventist i um hiam? Yes. Why? Hi mah hi. Because Seventh-day Adventist. Eite pen Seventh-day Adventist ci-in ah. Adventist is those who are waiting for the second coming of Jesus Christ. Adventist i cih ciangin ah bang hiam cih leh Jesu a nihveina hong kum kik ding a ngakte cihna hi. Who are they? Kuate hiam? The people living before the second coming of Jesus, Adventists. Hih takah Jesu hong pai ma a, mate, tua Jesu hong pai ding a ngakte, Adventist te hi. And they are the foolish and the wise together. Tua takah amaute in ah a hai pawlkhat tawh, a pil pawlkhat tawh om khawm uh hi. But look, don't look at the person sitting in front and beside you. Tua en in, mate, na kim na pam tua a hai pen, mate, tua nen kua en kawikawi tuan kei in. And don't say, "I know who are wise and I know who are foolish." Kua hai a, kua pil hiam cih ken thei ngei peuh ci kei in. That is not your work. That is the work of the Holy Spirit. Tua pen nang nasep hi lo, Kha Siangtho i nasep hi ding hi. Do we agree on that? I thukimna. Huh? Okay, so don't say like that. Okay? Now, what else? The Bible is very clear. This is what I like about this parable. Hih takah Lai Siangtho in a siangtakin a gen hi. They all want to see Jesus Christ coming. Amaute khempeuh in ah Jesu a nih veina hong pai ding pen mu nuam uh hi. In fact, they are interested. Bek tham lo in ah amaute in ah lunglut mahmah uh a. It says they went. Hih takah amaute bang ci hiam cih leh paikhia uh hi ci hi. They were carrying the Bible. Amaute in ah a Lai Siangtho zong tawi ding hi. And not only that, Bek tham lo in ah, it says the lamp, which is the word of God, it has oil. They are carrying the oil. Bek tham lo in ah hih amaute in ah a sathau zong pua hi a cih pen Lai Siangtho, mate, Pasian kammal zong a tawi uh ahi hi. So what is the problem then? Hih takah bang buaina om hiam? Is it because they all slept and slumbered? A hang in ah amaute in ah ihmu in ah lusu in ah om uh hi. Or is it because of the delay? Bang hang hiam cih leh mo neipa hong zekai hi. What is written in your Bible? Hih takah Lai Siangtho sungah bang kisim na hiam? How many slept and slumbered? Hih takah kua in ah lusu, How many? Bangzah in ah lusu hiam ci, ihmu hiam? Can you see that? So if somebody Na thei uh hiam? If somebody is sleeping here tonight, don't say they are foolish. Hih takah mate, tua in a lusu khawng a ihmu i om a leh a haite ci peuhmah kei in, a vekpi un ah ihmu hi ci hi Lai Siangtho in ah. Are we okay on that? Just tell them he is praying for the pastor. Okay? Yeah. Look, it says, so the problem is not because they slept. Ahi, a buaina in ah bang hiam cih leh amaute a ihmut man hi lo hi. It is not because they are lazy, no. Amaute a thadah man zong hi lo hi. They were excited. They went there. They believed the appearing of the bridegroom. Amaute in ah thalawp mahmah in ah excite takin ah mate tua mo neipa pen a ngak tek uh ahi hi. Verse 1 says, it is likened to the kingdom of heaven. Hih takah a neu khatna a ken ciangin ah hih pen vantung gam ki-ukna tawh kibang hi na ci hi. They believe in heaven. Amaute in ah vantung gam thu um uh a. Not only that they believe, Tua bek tham lo in ah amaute in ah um uh hi. They want to get inside. Bek tham lo in ah amaute pen tua vantung gam sungah tung thei ding cih um uh hi. They want to live in heaven. Amaute vantung gamah zong om nuam uh hi. I asked somebody a while ago, "Do you want to go back to Myanmar?" Mi khat mate, Kawlgam ah na ciah kik nuam hiam ka cih ciangin ah. We visited somebody this afternoon. Nitakin ah, tu nitakin ah mate tua ka paina uh ah. We prayed for her. Ama a dingin ah thu ka ngen uh a. I asked her, "Do you want to go back to Myanmar?" Tua ciangin ah, Kawlgam ah na ciah kik nuam hiam ci a ka dot ciangin ah. Do you know the answer? A hong dawnna na thei nuam hiam? She said, "No, no, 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 no." Ciah nuam lo, ciah nuam lo ci. She doesn't want to go back to Myanmar. Kawlgam ah ciah kik nuam lo hi. For me, it's okay. Kei a dingin ah phamawh lo. Why? Bang hang? Because all of us, Bang hang hiam cih leh eite khempeuh pen, whether you are from Myanmar, eite pen Kawlgam pan ahi zong, from Malaysia, Indonesia, Philippines, Malaysia, Philippines, Indonesia cih danin ah, this is not our home. Eite khempeuh a dingin ah hih pen i inn hi lo hi. We are just pilgrims here. Eite khualzin i hi hi. If you read the book of Hebrews chapter 11, Hih takah Hebrew a lian 11na i sim ciangin ah, it says that they are just living in tents. Amaute in ah ihmu hi ci hi. Why? Bang hang? Because this world is temporary. Bang hang hiam cih leh hih We are going home. Leitung pen a sawt lo hi a, a sawt lo in ah eite i ciah ding hi. And God will recreate this world. Tua ciangin ah Pasian in ah hih leitung pen a thakin ah hong bawl kik ding a. That is after the millennium. Tua pen kum 1000 khit ciang hi ding hi. And it is there that we will no longer be living in tents. Tua hun ciangin ah eite in ah hih bukno khat ah i om nawn peuhmah kei ding hi. It will be permanent and forever. Tua ciangin ah kiptakin ah a tawntung, a tawntung nuamsa in om ding hi. But for now, Ahi hangin ah tu-in i hih leh, this is not your permanent home. Hih tak ahih leh nang a dingin ah, nang a ding na ten nang mun kip ahi kei hi. That is why Christ is coming soon. Tua ahih manin ah Jesu Khrist a sawt lo in ah hong pai ding hi. To bring us home. Eite inn ah hong ciahpih ding hi. So it is not because they slept. Hih takah a ihmut hang uh hi lo hi. It was not because they were lazy or they don't have that enthusiasm. Amaute in ah A lawp loh man le mate a thadah man uh hi lo hi. Next question. Dotna a nihna. So if it is not the sleeping, Amaute in ah a ihmut man hi lo a. Is it the delay? A zekai man. What do you think? Bang ahi diam? 25 verse 5. Hi takah a lian 25 a neu 5na bang ci hiam cih leh. But while the bridegroom, Zi neipa hong tung hak ahih manin a vekpi un lusu-in a ihmu uh hi. Was delayed. Zi neipa hong tung hak hi, zekai hi. If you look at the text, Hi takah hih Lai Siangtho mun i et ciangin ah. They waited for 11 o'clock. Amaute in ah nai 11 ciang. 11:30. Nai 11 le a lang ciang. 12 o'clock. Nai 12 ciang. The bridegroom is not coming. Ngak mah le, mo neipa hong tung lo hi, hong pai lo hi. What do you do when 12 o'clock comes? 1 o'clock comes. Tua nai 12, nai 1 ahih ciangin ah bang ci ding amau? Amaute lusu hi maw. You sleep. Look at this. En in hiah. So the reason is not being sleepy. A ihmut man hi lo a. But how about the delay? Tua leh a zekaina thu ahi diam? Many Christians, they are discouraged. Hi takah Christian tampi in ah thanem lo hi. They leave the church. Amaute in ah pawlpi pen nusia uh in ah. When I was a little boy, Kei ka neu lai in ah. I heard in the Sabbath school, Sabbath school ah ka zak ngei khat om a. Christ is coming soon. Jesu Khrist pen hong pai baih ding hi. When I grew up, became a teenager, they said, "Christ is coming soon." Tua khit ciangin ah kei kum 10 val hong ta mate, tua ciang zong pen Jesu Khrist hong pai baih ding hi. When I was young, I walk one, two, three. Ka neu lai in ah, a leh, khe tawh ka pai a. But when you get old, you no longer walk one, two, three. Ahi hangin ah tua khat nih thum sim in ah, ka upat ciangin ah tua bangin ah ka pai nawn kei hi. One, two, one, two. Tua khit ciangin ah one, two, one, two ci bangin ah mate. And Christ is not coming. Ahi hangin ah Jesu Khrist hong pai tuan lo hi. And many leave the church. Tua khit ciangin ah mi tampi in ah pawlpi paisan uh hi. Now let me repeat my question. Hi takah ka dotna hong dong kik ning. The Bible says there is a delay. Hiah Lai Siangtho in ah bang ci hiam cih leh, zekai hi. But is this the reason? Hi takah a hang om hi. Is this the problem? Hih in ah a buaina hi. Let's continue. Zom ni. The delay. Zekaina. Is it a problem or a blessing? Hih a zekaina pen mate, haksatna buaina hiam, ahih kei leh thupha hiam? I want you to think. Ngaihsun un. Thupha maw, ahih kei leh buaina maw? Piahtana maw, thupha? Is the delay a blessing or a problem? Hih zekaina in ah thupha maw, ahih kei leh buaina, piahtana maw? I would rather call it a blessing. Pawlkhatte in ah mate blessing. Why? Thupha. Mah na bang hang in ah thupha ci na hiam? You see, they are all inside the church. Hi takah pawlpi khat om a. You cannot see the difference. Tua pawlpite pen a kilamdanna mu lo kha ding hi teh. They have the Bible, the Lamb of God. Amaute in ah Lai Siangtho nei a, hih meivak ahi Lai Siangtho nei uh a. They believe the Holy Spirit. Amaute in ah Kha Siangtho um uh hi. They come to church on Saturday. Amaute in ah Sabbath ni in ah biakinn hong pai in ah. They are a good Christians. Amaute Christian hoih mahmah hi. And you cannot see the difference. Hi takah amaute kilamdanna mu lo ding hi teh. But the God of wisdom Ahi hangin ah Pasian i pilna allowed delay. Tua in ah bang hiam cih leh zekai ding na na phal hi. Let me repeat. Gen kik ning. God allowed delay. Pasian in ah tua a zekai ding hong phal hi. For you and me to reflect Bang hang hiam cih leh nang le kei i ki-et kik nading. of our real condition in front of a living and holy God. Tua in ah bang hiam cih leh Pasian mai-ah i nuntakna i ki-et phat kik nading in ah amah hong zekaina hun khat. Because of delay, Tua a zekaina hang in ah then the true color of the virgins were revealed. Tua takah amaute i mate zia tak pen hong kilang hi. You can know the maturity of a Christian Nang in ah na nuntakna, na picinnate zong na kithei ding a. if the Christian has that patience. Tua in ah Khristian khat in ah mate thuak zawhna i neih ciang. Trials, when there are problems, when there are delays. Hih takah hong zekai in ah tua takah haksatnate, bawlsiatnate i tuah ciang ah kitel ding hi. We love to go places. We love to visit places. Mun tuamtuam ah vak pen nuam i sa hi. My son would say, "Daddy, where are we going now?" Ka ta in ah bang ci hiam, "Pa aw, tuni koi tak pai ding?" We will go to Spain or Germany or to Luxembourg or to Switzerland. Kote in ah hih lamah pai ta, Germany lamah ahi zongin ah, tuate Switzerland ah, ci ban in ah pai uh hi. Is it far, Daddy? Bang ci hiam ci, "Pa aw, a gamla hiam?" ci. Yeah, but don't worry, just sleep. Lungkham kei in, hih teng hi. Then I started to drive the car. Tua khit ciangin ah ka mawtaw ka hawl a. After 30 or 20 minutes, Minute 20 khawng ka hawl khit ciangin ah, the boy started to be restless. Ka ta pen mate om mawkmawk thei lo hi. "Daddy, why very, very long?" Pardon? Why very long? Bang hangin ah sawt mahmah hiam? Bang hangin ah hih tan sawt hiam ci-in ah dong. We are getting nearer. Hi lo hi, tun kinai semsem hi hang. Okay. Okay. You sleep. Tua khit ciangin ah amah ihmu leuleu. Sleep again. Ihmu leuleu in ah. Another 1 hour. Nai 1 ka hawl khit ciangin ah. "Daddy, why we are not yet there?" Bang hangin ah pa aw, tung nai lo hiam? "Daddy, you told me it's not very far." Pa aw, nang, hih tak pen gamla khol lo ci lo na hiam? Look at the watch. Na nai en in. We've been traveling for 2 hours already. Hua takah i pai nading in ah nai 2 bang sawt ta hi hang. I should have stayed home. Tua sangin ah i inn ah ngak hithiat nuam zaw. Next time, I will not come. A kik teh hong zui nawn kei ning. Why do you think the attitude is like that? Tua bangin ah ci leng nang bangci ngaihsut ding na hiam? Not yet mature. Amah pen picing nai lo ahihna hi. Sometimes we act like the foolish virgins. Khat veivei ciangin ah eite zong pen mate, hih nungak siangtho a hai ngate bangin ah i om hi. See, I like the quotation in the New Start restaurant. Kei in ah hih takah New Start restaurant ah mate, tua takah a kigelh pen ka deih hi ci. I took a picture. Tua pen man ka la hi ci. It says that if there are difficulties in life, Hih takah bang hiam cih leh i nuntakna haksatnate i tuak khawng zong om ding. You see, a flower. Hih takah na mu na, pak pen. Can you see this? Na mu thei hiam? Is this true? Can I? This flower. Hih pak pen. You can only smell the perfume. Hih takah nang in ah a nam pen mate na, If you try na nam thei ding a. to crush it. Hih pen mate na nuai ciangin ah a gim pen na thei ding hi. The perfume, the smell will come out if you crush it. Tua hih pen mate, amah a nam pen hih dan in ah na khut tawh nuai lete a gim pen hong paikhia ding hi. When God allows delay, Bang hangin ah Pasian in ah hih zekaina pen phal a hiam? Difficulties and challenges in your life. Na nuntakna haksatnate, tonate pen na a ngah ciangin ah. It says that God is trying to bring out the perfume, the best in you. Hih takah bang hiam cih leh Pasian in ah a namtui penpen na nuntakna tua pen mu nuam cihna hi. There is a delay. Amen. Bang hangin ah hong zekai hiam? And there, what happened? Tua hi leh bang thu piang hiam? Let us continue. Zom kik ni. The problem is this. Hih takah bang hiam cih leh, It is not the delay. Hih in ah a zekai hi lo hi. It is not the sleeping. Hih tengah amaute a ihmu hi lo hi. Verse 2. A nihna. Now five of them were wise and five were foolish. Tua in ah bang hiam cih leh, ngate in ah pil in ah, ngate in ah hai hi ci hi. It says here, Hih takah bang hiam cih leh, those who were foolish, hih takah a haite in ah, it is because they did not take lamp. No, they took the lamp with them. Hih takah amaute in ah meivak a tawi loh manin ah a hai hi lo hi. Amaute in ah tawi uh hi. It is not because they don't have oil. Amaute in ah tua sathau a neih loh man hi lo hi. Amau nei uh hi. But what is the problem? Hih takah bang kisam hiam? The problem is that the oil is not enough. Are we together? Hih takah a kisam bang hiam cih leh amaute tua a sathau in ah kicing lo hi. While waiting for Christ, amaute in ah tua Khrist pen a ngak laitak un ah, they have the lamp, they have the oil, but the problem is they don't have enough oil. Amaute in ah meivak nei in ah sathau nei mah hi leh A poi penpen in ah amaute in ah a kicing in ah sathau nei lo hi. They call themselves Christians. Amaute in ah amau le amau Khristian kici a. They call themselves Adventists. Amaute Adventist kici uh a. Waiting for the coming of Christ. Jesu Khrist hong pai ding pen ngak uh hi. But their life is stagnant. Ahi hang in ah tua amau i meivak pen hong mit hi. It is a kind of life, okay, I know John 3:16, that's okay. Kei in ah I know John 3:16 and that's enough. Kei in ah John a lian 3 a neu 16 thei ing, hun lel. I come to church, that's enough. Biakinn pai ing ei, hun lel ei. My mother, my father, my sisters, my uncle, my auntie, they are Adventists, that's okay. Ka nu ka pa, ka paneute, ka u ka naute zong in ah Adventist hi ei. They are content with the little they have. Tua in ah amaute in ah na tawm no a neihna tawh amaute lungkim hi. That is why when the waves will come, Tua ahih manin ah tua hong pai ciangin ah, the storms of life will come, tua haksatnate hong pai ciangin ah, their lifeboat will sink. Tua a nuntakna uh, mate, tua gunkuang neu pen tui sungah tum a. Why? Bang hang hiam? Because they have little Bang hang hiam cih leh amau tawm neih lua uh hi. oil with them. Sathau tawm neih lua uh hi. They pray. Amaute in thu ngen uh hi. Sometimes accidentally once a day. Khat veivei ciangin ah mate sawm lohpi in ah ni khat khat vei bang thu ngen uh hi. Or sometimes when there are problems that comes into their life, they pray. Amaute in ah khat veivei ciangin ah a nuntakna uah haksatna tuah ciangin ah thu ngen uh hi. I'm not saying that that is wrong. Khial hi ci lo hi. The Bible says if you are in trouble, Lai Siangtho in ah bang ci hiam cih leh haksatna na tuah ciangin ah, call unto me and I will answer you. Hong sam in kong dawng ding hi. But God is not like that. Ahi hangin ah i Pasian pen mate. God wants more. Ahi hangin ah i Pasian in ah tua bek hi lo hi. He wants you to talk to him every time like a friend. Amah in ah nang pen a tawntung in ah lawmta bangin ah hong ho nuam hi. How would you feel Bangci dangin ah ngaihsun na hiam? when your boy or your girl will only talk to you if you will ask for money? Na tate, na tanu, na tapate na mate, sum a kisap bekte hong ho leh. If your boyfriend or girlfriend will only come to you if you bring him somewhere and eat. Na lawmnu, na lawmpa in ah mate, mun khat, mun nuam khawng ah na paite hong ho nuam bek leh bangci ding na hiam? Can you call that relationship? Tua pen kizopna pen hoih hi ci thei diam? That is not relationship. Tua pen kizopna hi lo hi. That is abuse. Tua in ah abuse kici na mate. What God wants is, God is our Father. Pasian in ah bang ci hiam cih leh amah pa banga neih ding. And we are his children. He wants relationship. Amaute pen ama i ta hi in ah amaute kizopna kip tak neih ding. And he wants that relationship Nang in ah tua kizopna pen sweeter as the years go by. Nang in ah tua pen nei in ah tua pen khum semsem in ah, mate a kum sim in ah tua banga om ding in ah Pasian deih hi. So it says here, Hi takah bang ci hiam cih leh, but the wise, verse 4. Hi takah a lina, ahi zongin a pil nungak ngate in a dimtakin thunin. The wise took their oil in their vessels with their lamps. Amaute in ah, a pil nungakte in ah a dimtakin ah thunin a pai uh hi. But while the bridegroom was delayed, Ahi hangin ah, zi neipa hong tung hak ahih manin, they all slumbered and slept. Amaute a vekpi in ah lusu in ihmu uh hi. Verse 6. A neu 6na. And at midnight, Ahi zongin zan kim tak ciangin. When? Bang hun? While they were sleeping. Amaute a ihmut laitakin ah ci hi. Do you understand what does it mean? Tua takah ka gen nopna thei uh hiam? In the time you are not expecting. Tua pen bang hiam cih leh na kigin loh laitak hi ding hi. It says, while they were sleeping, Hi takah bang ci hiam cih leh amaute a ihmut laitakin ah, there was a cry. Tua takah hong ki-awngkhia in ah, hong kiko in ah. And it says, "Behold, the bridegroom is coming." Hi takah bang ci hiam cih leh zi neipa hong tung ta ding hi, va dawn un ci hi. 5 o'clock. Nai 5. 6 o'clock. Nai 6. 7 o'clock. Nai 7. 8 o'clock, they were waiting. Nai 8 ci bangin ah amaute in ah ngak uh hi. 9 o'clock, 10 o'clock, 11 o'clock, and then 12, they were waiting. Nai 9, nai 10, 11 ci bangin ah amaute in ah tua dong ngak uh hi. But when the bride bride arrived, bridegroom. Ahi hangin ah tua mo neipa, mo zi neipa pen hong tun ciangin ah. They were not able to make it. Ahi hangin ah amaute in ah ngak zo uh hi. It is like just you come here. Tua in ah bang hiam cih leh nang pen hih takah nong paina hang hi loin. But you will not make it. Na hih hangin ah nang ngah lo ding a. Then everything was a waste of time. Tua thu in ah bang hiam cih leh na hun khempeuh pen a mawk zatna na hi ding hi. You've been a believer, you've been an Adventist for 10, 20 years. Nang pen Adventist thu um mi kum 10, 20 zong hi kha ding hi. But through all these years, Ahi hangin ah hih kum sung tengin ah. You don't have enough. Ahi hang nang in ah a kicing a upna nei lo ding hi. It is a waste of time. Tua bang hi leh na hunte a mawkna beisak na hi hi. God wants us tonight to think and reflect. Tuni in ah Pasian in ah eite khat le khat ki-en kik in ah kipuah ding pen hong deih. God wants to make sure of your salvation. Pasian in ah tua na dinmun a gupna na dinmun pen hong ensak. When it comes to your salvation, Amah in ah hih nang a na gupna dingin hong pai hi. God is not playing games. He's serious. Hih takah Pasian in ah mate eite a dingin ah citaktakin hong kipia hi. The question, when are you going to do it? Dotna in ah, nang in ah bang hun in ah hih ding na hiam? It must be now. Tu in ah hih ding maw? Why? Bang hang? Because when they went to buy the oil, A hang in ah bang hiam cih leh amaute in ah sathau lei dingin ah a pai uh ciangin ah. It is already late. Tua in ah zekai ta hi. Because when it comes to salvation, it is always now. Hih takah bang hiam cih leh amaute in ah tua gupna dingin ah hong pai ciang un ah nai mahmah ta hi. It says here, and while they went to buy, Hih takah a sawmna ah bang ci hiam cih leh amaute in ah, mo neite in ah amaute paikhiat kal sungin Jesus arrived, the bridegroom. Jesu hong tung hi, mo neipa hong tung hi. And those who were ready, who? Tua takah kuate? Those who were ready. Tua a kigingsate. What happened to them? Tuate tungah bang thu piang hiam? Two groups of people. Mi nam nih om a. The bridegroom arrived. Mo neipa hong tung ta. Pastor Daniel, the wise virgin. Pastor Daniel pen nungak siangtho a pil nga lakah kihel in ah. He went to meet the bridegroom. Amah in ah tua mo neipa pen mu dingin a pai a. But the foolish virgin went away to buy. Ahi hangin ah tua kal in ah nungak haite ahih leh sathau lei dingin a pai. I can imagine they were in a hurry. Tua ka ngaihsut ciangin ah amaute nawh pai mahmah kha ding hi. They want to get in. Bang hang hiam cih leh amaute tua khit ciangin ah inn sungah tum nuam ding. Let me repeat. Kong gen kik ning. They want to get in. Amaute pen inn sungah lut nuam uh hi. How do I know? Bangci thei? Because he said, "Please give us oil." Bang hang hiam cih leh hehpihna tawh sathau hong pia in ci. If you are not interested of getting in, Hih takah nang in ah na lunglut kei a leh, you will not borrow, you will not ask for oil. Nang in ah tua sathau mate mi kiangah kuamah kiangah ngen lo ding hi. You see, they want it. Amaute in ah deih hi, ut hi. But what is the problem? Bang a buaina uh bang hiam? The preparation was already late. Bang hiam cih leh a kiginna khempeuh zekai khin ta hi. They have what I call the LHD. They have the sickness or disorder LHD. Amaute in ah mate tua natna i LHD pen a ngah hi. What is LHD? LHD in ah bang hiam cih leh? LHPD. LHPD in ah bang hiam cih leh? Last hour preparations disorder or disease. Last hour, mate, a tawpna a kiginna, no, a tawpna a kiginna natna nam hi ci. I was assigned in a village. Kei pen hiah khuaneu khat ah hong kipuak a. There in the mountain. Tua pen mualtung ahi hi. Yeah, I don't know if in Myanmar you have mountainous districts in the village. Kawlgam ah zong mate mualtung khawng ah zong om kha ding hi uh teh. I use a motor. Ken hiah motorbike nei in ah. And the motor is bigger than me. Tua motor pen kei sangin a gol zaw hi. So every time I ride my motor, I find something where I can put my feet. A motor pen deih bangin a ban pha lo maw. So I go around. Tua tawh kei pen vak kawikawi hi. And please listen to this. Tuni-in ah hih na ngai un. My pastor colleague told me, "You go and visit the family of the brother who just died." Pastor khat in ah bang ci hiam cih leh, va pai in, hua taka a sanggamte khat a si khin mate, a si, tuate kiangah va pai in hong ci hi. Because I don't have time now, I am going to be transferred, and you are the new pastor now. Kei pen hiah mun dangah hong kisuan ta ahih manin ah, tun nang khangno pastor na hih manin ah va pai in hong ci hi. And I said, "Yes, what happened?" Ken zong, hi mah hi, va pai ding e, bang thu piang a hiam ka ci hi. Last Saturday, Hun beisa Saturday ni in ah. Oh, the other Saturday. Hi lo, Saturday masa na maw. I talked to him. Amah tawh ka kiho uh a. Said, "Come back to the church and be baptized." Bang ci hiam cih leh, hong pai in, hong pai kik in, pawl, biakinn ah hong ciah kik in, tui kiphum kik in ka ci hi. The conviction of the Holy Spirit was very strong. Tua tak, hih mi a kikhelsak lai, Kha Siangtho i nasepna pen khauh mahmah ding hi. And he said, "Yes, Pastor, I will be baptized. Yes, Pastor, yes." Hi mah hi, Pastor aw, ka kituiphum ding hi, Pastor, kituiphum ding ci hi. Remember, Phawk in. Tomorrow will be the baptism. You come, the pastor said. Zingciang na tui kiphum ding hi. Phawk in maw, tua taka bang hiam cih leh, pastor te na hong gen ding. "Yes, Pastor, I will come." Pastor, hong pai mah ning, ci ziang. I want to go back to the Lord. Pasian kiangah ciah kik nuam ing. So Friday arrived. Tua ciang na Friday hong tung. Okay, our agreement, you come. Tua khit ciang na, hong pai in ka ci. And then the brother replied. Tua khit ciang na tua hong pai in ci a message ka khak ciang na bang dong no hiam cih leh. Said, "Pastor, I cannot come." Pastor aw, kong pai zo kei ding hi. "No, you come." Hi lo hi, hong pai in. "I'm sorry, Pastor. Maybe next Saturday I will come." Hi lo hi, sorry, Pastor. Sabbath kik teh hong pai kik ning ci. "But tomorrow is the baptism, remember?" Tu zingtek tui kiphum dang ding hi, phawk in. "What is the problem? Why you will not come?" Bang haksatna nei na hiam, bang hangin hong pai lo na hiam? You know, because he has a business. Amah in ah nasep no khat nei hi. He sell fish. Amah in ah vasa, ngasate zuak a. They're up in the villages. Tua takah mual tungah. You know, this is the single motor. Hih takah motor khat. And you put the big basket here. Tua a nungah mate, lawhkhaipi khat koih a. And on the other side, another big basket. Hih takah a langkhat ah zong tua lawhkhaipi khat koih in ah. With water and with ice. Tua takah tui tawh, mate, zikhe tawh koih in ah. And full of fish. Tua sungah pen ngasa a dimin a koih hi. Can you imagine what I'm trying to say? Ngaihsun leteh. And in the village, you have to go up and down. Tua takah, mate, khua khat le khua khat pai in ah, pai suk, pai to in ah, tua tawh tai kawikawi. Said, "Pastor, I'm sorry, I cannot. This is the last, last, last one." Amah in bang ci hiam, "Pastor, oh, sorry, sorry, tutung pen ka pai tawpna hi ding hi." I need to, you know, I need to sell all the fish or else they will be spoiled. Hih ngasa khempeuh pen ka zuak ding kisam hi, tua hi sia ding hi ci. But you made a promise to God. Ahi hangin ah Pasian kiangah kamciamna nei khin hi teh. God is calling you. Pasian in ah nang pen hong tai ding hi. Yes, I know, Pastor, but I know God can understand. Hi mah hi, Pasian hong tai ding thei mah hi, ahi hang Pasian hong telsiam ding hi. Okay, that is your decision. Tua leh tua pen nang, But don't worry, Pastor. Thukhenna hi. I will be very fast, and if I can, I will come. Hih teng khempeuh ka hih khit teh lungkham kei in kong pai ding hi. So he went with his motor. Ci-in ah amah tua motorbike tawh pai hi. With basket on the right and on the left side full of fish. Tua takah bang hiam cih leh tua lawhkhai sung a langkhat tuaktuak ah ngasa pen a dimin a koih a. So when he went up to the hill, Tua takah mual tungah a kah laitakin ah, the motor, bang! A motor pen kilumlet in ah. Went on top of him. Tua a bike pen mate tua kilumlet in ah ama tungah. He broke his back. Hih takah a nungzang guh pen kitansak in ah. And he died on the spot. Tua mun mahmah si hi. On that Saturday. Tua Sabbath ni-in ah. You see, why now? Bang hang tu-in ah? Why now? Bang hang hih bangin a piang hiam? Because you don't own the time. Bang hang hiam cih leh hunte nang a hi lo hi. If you are hearing the call of God, Hih takah Pasian i hong sapna pen na zak a leh, don't be foolish. A hai bangin ah kineih kei in. You see, If God is interested in your salvation now, I Pasian in ah nang a ding na gupkhiat nading in ah a lunglut ahih leh, Satan knows that you have struggled. Hi takah Satan in ah nang i na buaipih mate tuate zong thei hi. Satan can see that you want to put your one foot for God, for Jesus. Satan in ah bang ciam cih leh na khe langkhat pen Jesu a ding in ah na koih thei a. And Satan also knows that you're trying to withdraw the other foot. Bek tham lo in ah tua Satan in ah na khe a langkhat mate Jesu kiang pan ah na nungkiknate zong thei hi. Listen to what I'm going to say. Hi takah na ngai un ka gen ding pen. If God is very much interested in your salvation, Hi takah Pasian in ah nang a ding na gupkhiat nading in ah lunglut mahmah hi a leh, Satan is also very much interested in your destruction. Hi takah Satan in ah zong nang a na siat nading in ah aman lunglut mahmah ding hi. Don't wait that it will be too late. Tua ahih manin ah a zekai luat ma in ah kingaihsun in. Finally, they arrive. Finally. A tawpna amaute hong tung in ah. Finally, they arrived. They were able to secure the oil. Amaute pen a tungah tu in ah. It says, they knock on the door. Tua amaute in ah bang ciam cih leh kong pen hong kiu hi. Finally, we have the oil. Ka tu in ah sathau ngah ta ung ei ci hi. I can imagine they were running. They were in a hurry because they want to get inside. Amaute pen nawh takin ah pai in ah, tua zong lawp mahmah in ah, a sungah, inn sungah zong tum sawm ding uh hi. Because it say, afterwards, the other virgins came also. Tua khit ciangin ah bang ciam cih leh tua nungak siangthote zong hong pai in ah ci ve. They were calling the Lord. Amaute in ah kongkhak kiu in ah. They know the Lord. Ahi hangin ah. They heard about Jesus Christ. Amaute in ah Jesu i awkte ngai in ah. They heard about salvation. Amaute in ah gupkhiatna thu ngai in ah. And they said, "Lord, Lord." Amaute in ah, "Topa aw, Topa aw." "Open to us." Kote adingin ah kong hon in. What is the request? Amaute i dotna, ngetna pen mah. "Open to us." Kote adingin ah kong hon in. And it is repeating. Tua in ah bang hiam cih leh a kik, nget kik, nget kikna hi. The family. Innkuan. The relatives. U le naute. Of Noah. Khat bek in ah. When the flood, when the water is rising up. Tua tui hong khan, tua tuite a khan ciangin ah. You read your Bible. Hi takah na Lai Siangtho sim le teh. Until the angel shut the door. Vantungmi in ah kong a khak mateng in ah. And all of them were drawn into the water. Amaute khempeuh pen tui sungah tum uh hi. It says here, "Lord, Lord, open to us." Hi takah bang ciam cih leh, "Topa aw, Topa aw, ko adingin ah kong hon in," ci hi. Jesus answered them, Jesu in ah amaute dawng, "I don't know you." "Note kong thei kei hi." Perhaps they tried to protest. A taktak in ah cih leh amaute in ah mate, "But God, we know you." "Topa aw, nang kong thei hi." "I don't know you." Ahi hangin ah Jesu in ah, "Note kong thei kei hi." What was the request? A dotna pen, a ngetna pen bang hiam? "Open the door." Hehpihna tawh kong hon in. Now it's very sad, very tragic. Hih pen a lungkham huai le a khasiat huai mahmah hi a. Why? Bang hang? When God closes the door, Pasian in ah kong a khak khit ciangin ah, no one can open it. Kuamah in ah hong kik thei lo hi. But when God opens the door, Ahi hangin ah Pasian in ah kong a hon ciangin ah, no one can close it, not even Satan. Kuamah in ah kong khak thei lo. Satan nangawn in ah zong kong khak thei lo hi. But you need to come in. Ahi hangin ah nang pen a sungah na lut kul hi. While it is still open. Bang hangin ah tuni ciang nong kihong a hiam? Because when God closes it, Bang hang hiam cih leh Topa in ah, Pasian in ah a khak ciangin ah, it could be forever closed for you. Tua a khak pen a tawntung, a tawntung in ah kikhak ding hi. I do not know you. Kong thei ngei kei hi. You may have your reasons. Hi takah nang a dingin ah na paulap zong om kha ding hi. I cannot make it now. I cannot make the decision now. Tulaitakin ah ka lungsim khentatna nei zo nai keng ci-in ah zong paulap na nei ding hi. Because of my business. Bang hang hiam cih leh hih ka nasepte, ka sumzonna hangin ah. Because of the two baskets of fish. Bang hangin ah, tua lawhpi nih mate, tua ngasate hangin ah. Is your salvation, your life more valuable than the fish? Na nuntaknate, na gupkhiatna in ah tua ngasate sangin ah manpha zaw hiam? Or perhaps you will say, "Because of my sister." Ahih kei leh nang zong Ka sanggamnu hangin ah ci ahi zongin ah. Because of my wife. Ahih kei leh ka zi hangin ah. Because of my father or my mother. Ahi a, ka nu hangin ah, ka pa hangin ah ci zong gen thei hi teh. But the Bible is telling us. Ahi a, Lai Siangtho in hong gen a. Matthew 10:37. Hih takah Mark a lian 10, a neu 37 ah. Anyone who loves their father more than Jesus, more than me. Hih takah bang hiam, mi khat peuhpeuh in ah a nu a pate keimah sangin ah hong it zawk leh. Is not worthy of me. Tua in ah kei tawh kituak lo hi. The foolish virgin said, Hih takah nungak hai ngate in ah. Give us the oil. Sathau hong hawm un ci hi. It says, it is not because they are greedy or they don't want to share. Hih takah tua amaute in ah huaiham in ah, tua man in ah a pia nuam lo hi lo a. No, we cannot give you the oil. Kote in ah kong pia thei kei ding uh hi ci lo hi. What is the point, Brother Muang? Tua takah a gen nop pen bang hiam? Meaning your character, you cannot share it with others. Tua na character mah le na i nuntakna pen mite tungah hawm thei hi teh. Your salvation, you cannot share it to others. Ahi hangin ah na gupkhiatna pen midangte hawm thei lo hi. That is why we call Jesus Christ as our personal Savior. Tua ahih manin ah eite in ah Jesu pen mimal honpa, gumpa i cihnopna tua hi. You can encourage. Mite pen note in ah tha na pia thei uh a. You can influence others. Mite huzap na pia thei uh a. But you cannot share the salvation you shared from Jesus Christ. Ahi hangin ah tua Jesu kiang pan na ngah gupkhiatna pen mi na hawm thei kei hi. Because salvation is personal. Bang hang hiam cih leh hih gupkhiatna in ah mimal tawh kisai. It is only between you and your Savior Jesus Christ. Tua in ah bang hiam cih leh nang le Jesu Khrist kikal a thu bek hi. I want that to be very clear to you tonight. Tuni in ah hih thu pen siangtakin ah na tel ding uh ka deih hi. That is why it says, anyone who loves their son or daughter more than me. Hih takah bang ci hiam cih leh mi khat peuhpeuh in ah a tanu a tapate kei sangin hong it zawk a leh. It's not worthy of me. Kei tawh kituak lo hi. And whoever does not take his cross and follow me. Amate in ah ama i singlamteh pua in ah hong zui ding hi. Is not worthy of me. Tuate in ah kei tawh kituak bek hi. I would like to invite Brother Pau Pau. Hih takah tuni in ah Pa Pau mai ka sam nuam hi. Please come. Hehpihna tawh hong paikhia in. Amen. Khut beng ziahziah dih ni le Pa Pau maw, amah zan a khensatna nei hi maw, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. You don't know what happened to us last night. Zan in ah bang thu piang hiam cih thei lo kha ding hi teh. I shed the tears of joy last night. Zan in ah kei pen khitui luang hi. And Pastor James saying we were trying to encourage Brother Pastor James in ah bang ci hiam cih leh amah pen tha pia in ah tamvei ti ka gen uh hi. To accept Jesus Christ through baptism. Jesu Khrist sangin ah tuiphum ding in ah. And he was very silent when I was talking to him. Amah in ah bangmah dawng lo in ah, mate tua bang in ah ka gen uh ciang in ah om hi. But it is clear to him. Ahi hang in ah ka cian mahmah khat om a. That Jesus loves him. Jesu Khrist in ah amah it mahmah hi. And salvation is personal and individual. Gupkhiatna i cih pen mimal a tuam vilvel a ding hi. Our dear brother here. Hih takah i sanggampa in ah. Did not say yes to me. Amah in zong aw hong ci lo hi. Did not say yes to Pastor James. James tungah zong aw ci lo hi. I asked him, what is your decision? Kei in ah bang hiam, na khensatna bang hiam ci-in ah ka gen hi. He said, yes for Jesus. Tua khit ciangin ah hi mah ning ci-in ah amah in ah a khensatna pen yes hong pia hi. If Brother Pau can do it, Tua hiah Pa Pau in ah tua bangin ah a cih thei a leh. Then you can also do it. Nang in zong na ci thei hi. And he's ready for tomorrow. Pray for him. Amah pen tu-in ah tui kiphum ding zingte a dingin ah ready ta hi, thu ngetsak ni. Amen. Look. En in. Whoever finds their life will lose it. Mi khat in ah amah i nuntakna a sep nop a leh. But whoever loses the life for my sake, for the sake of Jesus, Ahi hangin ah kei a dingin ah mi khat in a nuntakna a sup a leh amah in ah nuntak tawntungna ngah ding hi. Will find. I mu ding hi. The previous nights, Zan masa lam in ah, I made appeals. Hih takah kong sam ngei a. And I praise God Topa min ka phat hi. That I find people, church that are open to the call of the Holy Spirit. Hi takah maw, mi tampi takin ah lungsimte Jesu Khrist Kha Siangtho tungtawnin ah, Young and old, you come in front and give your life to Jesus. Hi takah a teek a khang lai ahi zongin ah note in ah hong pai in ah Jesu Khrist itna na lak uh hi. And tonight, I would like to make a specific appeal. Tuni in ah hi takah a tuam vilvel in ah maw ngetna kong nei hi. I said specific appeal. Hih in ah bang hiam a tuam vilvel ngetna hi a. I would like to invite those who already made their decision. Hi takah bang hiam cih leh note in ah kua lungsim khensatna a nei khinsa. There will be a baptism tomorrow. Zing ciangin ah tui kiphumna om ding hi. We want you to come forward and we will pray for you. Tuate hi takah hong pai in ah, mate, tua a khensatte hi takah hong pai in ah, note a dingin ah thungetna hong neihsak ding hi ung. Those who want to say to the Lord publicly, Hi takah Jesu Khrist pen Topa hi ci-in ah mipite mai-ah a gen nuamte in ah. Thank you very much, Lord Jesus. Topa tungah lungdam mahmah hi hang. I want to accept you publicly tomorrow through baptism. Tua manin ah note zing ciang mipi mai-ah maw, Jesu Honpa le Gumpa na sanna uh na lak ding uh kong Those who made that decision. Hi takah tua bangin ah thu, lungsim khentatna a neisate in ah. It says, John 6:37. Hi takah Johan. All those the Father gives me will come to me. Hi takah bang ci hiam cih leh, Johan a lian 6 a neu 31 ah bang ci hiam cih leh, Pasian in ah hong piaksate hong pai un. And the wonderful promise is this. Hi takah bang hiam cih leh, aman bang ci hiam cih leh, I will never drive them away. Note kong notkhia ngei kei ding hi. Amen. If you want to experience that embrace by God tonight, Tuni in ah na nuntakna Pasian angpomna a takpi in ah na tuat nop leh. You see, we are giving a space for you here in the pulpit. Hi takah note a dingin ah mun kong kipia hi. I would like you to come. Amen. Hong pai un. Please. Brother Pau, I would like to invite you again. Hi le. And those who have decided, Zing ciangin ah tui kiphum ding ci-a khensatna a nei tate mai-ah hong pai vo le. And we will pray for you. Note a dingin ah thungetna hong neihsak ding hi ung. Khai le khut beng ziahziah vo le. We have a brother here. Kua teng, kua teng. Yeah, please come. Those who have decided to be baptized tomorrow. You see? Khai le. Yeah, please. Amen. Praise God. Amen. Come here. Khai le. Paul panin ah. Amen. Amen. Kua. When I was a new pastor. Nungak kiciamsate ahi zong aw. Tuate. When I was a new pastor. Kei in ah khangno pastor ka sep lai in ah. Praise God. Amen. God bless your heart. Amen. There was this young lady. Nungak no khat om in ah. The young lady wanted to accept Jesus Christ as Nungak no khat in ah tua Jesu pen ama i Honpa dingin ah sang nuam a. Come here. He wanted to accept Jesus Christ as her personal Savior. Amah in ah Jesu Khrist pen ama i Honpa dingin ah sang nuam hi. But the mother and the father, Ahi in ah a nu le a pate in ah, they are not Adventists. A nu le a pate pen Adventist hi lo uh hi. But the young girl wanted to be baptized. Ahi in ah tua numeino nu pen tui kiphumna nei nuam hi. Because he believed the truth of the Bible. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho thuman pen aman um ahih manin ah. He feels the calling of the Holy Spirit in her heart. Amah in ah bang hiam cih leh Kha Siangtho in ah a lungsim sungah nasepna pen khansa kha ahih manin ah. And she went home after the meeting like this. Amah in ah hih bangin ah meeting khit ciangin ah, kikhopna khit ciangin ah inn ah ciah hi. And she said to her mother and father, "I want to be baptized." Tua ciangin ah a nu le a pa kiangah bang ci hiam cih leh, "Nute pate aw, ka kituiphum nuam hi," ci hi. And the father said, "You were already baptized." "Nang pen kituiphum khin hi lo na hiam?" ci hi. "No." "Hi lo hi." "Because I heard that in the Bible, Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah, one faith, upna khat, one God, Pasian khat, one baptism." Tuiphumna khat. My faith before is different. Hi takah tua ka upna pen tuam hi. Now I found the truth. Tu-in ah thuman ka mukhia hi. I cannot resist the truth of the Lord. Hih thuman pen kei in ah ka lehdo thei kei hi. But the father was very angry and the mother was very angry. Hi takah a nu le pate pen heh suak mahmah uh hi. "No, you will not go. You will not go. You will not be baptized tomorrow." "Nang pai lo ding, pai lo ding, tui kiphum lo ding," ci hi. And do you know what happened? Bang thu piang hiam? Do you know what happened? Bang thu piang hiam? That young lady was not baptized. Tua nungaknu pen tui kiphum lo hi. On the next day, A ni a kik ciangin ah, something happened. Thu khat piang hi. She died, she passed away. Tua nu pen hong si mawk hi. And the mother and father, they were crying. Tua nu le pate kap uh hi. But even if they cry blood, Ahi hangin ah tua a kahna uh hangin ah a khiatna om nawn lo hi. It is too late. Kai lo ta, ze kai lo ta. So if ever there are people here, Hi takah eite mate tua bangah a om i om a leh, you may be struggling. Na upnate hangin ah, Just trust the power and goodness of God. Tua in ah Pasian i vangliatna le mate Pasian hoihnate a thakin ah ngaihsun in. Come. Hong pai un. Come. Hong pai un. Hong pai nuam i om lai hiam sanggamte tuni in ah? Before we pray, Jesu Khrist Honpa le Gumpa sanga tui kiphumna. I will give you the time to pray. Tuni in ah a hun thungetna neih ning in ah hun hong pia ding hi ung. You may be struggling with a decision. Nang in ah tu laitakin ah khensatna hangin ah mate, hih khensatna hangin ah na lungsim buai ding hi. But you will miss the goodness of God if you will not make that first step towards Him. Hi takah na nuntakna ah mate, na nuntakna tua pen na zawh kei a leh Pasian hoihna pen nang in ah na mukha kei ding hi. I was the only Adventist in the family. Kei pen Adventist a omsun innkuan ah. I was young. Kei ka khangno lai a. They were laughing at me. Amaute in ah hong nuihsan uh hi. They start to persecute me. Amaute in ah hong bawlsiatna hong kipan in ah. We were eating. Kote in ah ka nekna uh ah. And I want to eat, I'm hungry. Kei zong ne nuam gilkial in ah. My brothers and my relatives, they were all silent. Tua takah ka sanggamte khempeuh pen dai khipkhep in ah. And they said, "Okay, you eat." Amaute in ah bang ci, "Okay, nang ne in," ci. And you know, sometimes we use the hand. Hi takah maw. I don't know if you use it in Myanmar. Myanmar also use. When I start to get piece of rice, Hi takah mate an pawlkhat ka lak laitakin ah. Inside was a slice of pork. Hi takah a sungah bang sel uh hiam cih leh voksa na sel uh hi. And they start to laugh. Tua ka lakkhiat ciangin ah amaute in ah hong nuihsan uh hi. Who are they? My relatives, my brothers. And you see? Hi takah ka sanggamte in ah hih bangin ah hong ciam. They said, "This boy has gone crazy." Hi takah hih naupang pa in ah hai hi ci. But I said, "I am not crazy." Ahi hangin ah kei in ah kei ka hai kei hi. I am sane. Kei pen mi siangtho hi. I am healthy. Kei pen cidam hi. In fact, very healthy. Taktak in ah a cidam taktak hi. I feel free. Ka suakta hi. Because I found the Lord Jesus Christ. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist ka mu hi. And I have never regretted that decision until today. Tuni ciang dong hih ka lungsim mate ka khensatna hangin ah tuni ciang dong ka kisik. And you know what? Bang hang hiam? After my mother and my brothers found out, Hi takah ka sanggamte le ka nu in ah Pasian thutak a muh khit uh ciangin ah. At first, they didn't like it. A masa in ah amaute in ah deih lo hi. But because God, by His grace, has transformed and changed me. Ahi hangin ah tua Pasian i hehpihna in ah tua hong kilamdang ciangin ah. They saw that there is something special that happened to me. Tua amaute in ah bang ci hiam cih leh ka nuntakna thu khat piang hi cih pen mukhia uh a. So I won their respect. Tua manin ah amaute i zahtakna pen ka kisam hi. So every time there is a problem in the family, Inn sungah haksatnate a pian simin ah. They will consult me. Amaute in ah kei thu hong dong uh hi. And before my mother passed away, Ka nu in ah hong nusiat ma in ah. I baptized her. Amah pen tui ka phum hi. Halleluiah. Amen. How did that happen? Hih bangin ah thu a piang hi. Because I took the step. Because hih thu pen a pianna in ah bang hiam cih leh, kei in ah Sabbath thu ka gen a. I don't know what will happen to me. Hih ka tungah bang piang hiam cih ka thei kei hi. But I trusted my future to Jesus. Ahi hangin ah ka mailam hun a dingin ah Jesu ka um hi. And Jesus is taking care of it. Jesu in ah kei hong kem hi. So again, Gen kik ni. If there are still some here who are struggling to make that decision, Tua in ah hih takah eite in ah, mate, tua lungsim khensat nading in ah lungsim a buaite i om a leh, I appeal to you. Note kiangah ngetna kong gen kik. Come, stand. Hong pai un, hong pai un. Trust Jesus. Jesu um in, muang in. You will never know the goodness of God until you tried. Nang in ah a takpi in ah na sin mateng in ah Jesu hoihna na mu kei ding hi. I will not make any other appeal tomorrow. I will not be here. Zing ciang in ah hih takah om nawn lo ding hi, zong hong ngen kik nawn lo ding hi. But I'm calling to you. Tuni in ah kong sam hi. Please come. Hehpihna tawh hong pai in. Give your life to Jesus and trust him. Na nuntakna Jesu tungah ap inla um in, muang in. Come to me, he said. Amah in ah hong pai un ci hi. You with heavy burden. Nang in ah van gikpi na nei kha ding hi. My yoke is easy. Ahi hang in ah ka hakkol in ah zang a. Come. Hong pai in. And I will give you rest. Nang tawldamna kong pia ding hi ci. So before we pray, Thu i nget ma in ah, I'm giving you the chance to come. Tuni in ah a khuanyi khat kong pia lai ding hi. I don't know if there are still some here who wants to make the decision. Hih takah eite lak pan in ah khensatna a nei nuam pawlkhat zong om kha ding in ah ka um hi. Last night, Zan in ah, when I talked to Brother Pau, hih takah Pa Pau ka ho ciang in ah, I said to him, Ama kiangah ka gen hi. Do you want to make your wife very, very happy? Na zi lungdam mahmah ding na ut hiam ka ci hi. Because I know that the wife was praying for him. Bang hang hiam cih leh hiah a zi in ah, mate, ama ding in ah tawntung in ah thu ngen hi ci ka thei. His daughter. A tanu. His son-in-law. A makpa. His son praying for him. A tapa mahmah in ah zong ama ding in ah thu ngetsak hi. And I said, do you want to make your wife very happy? Amaute in ah nang a lungdam mahmah ding in ah hong bawl. She looked at her wife and she smiled. Amah in ah a lawmnu en in ah amah zong nui hi. And I said, do you want to make Jesus Christ very, very happy? Tak ciang in ah ken bang ci hiam cih leh, Jesu lungdam, na lungdamsak mahmah nuam hiam ka ci hi. And he was very silent. Tua ciang in ah bangmah hong dai khipkhep in ah. And I said, what is your decision? Na khensatna bang hiam ka ci ciang in ah. And he said, Aman, amah in ah bang ci hiam cih leh, And we all shed tears. Hon mah ing ci in ah ko zong ka khitui a luang hi. And that is shed of tears. Khitui teng Tears of joy. Lungdamna khitui luang hi. For these young people. Amen. Hih khangnote. For the husband. Hih takah sanggamnu i pasalte. For the wife. Amen. A zite a ding. The young boy. Hih khangnote, the young man. Khangnote a ding in ah. I am still praying for one person to come. Tuni in ah khat a ding in ah thu ka ngen lai hi. I'm waiting for you. Hong ngak lai hi ung, hong ngak lai hi ung. I know you are struggling. Na lungsim uh buai hi cih ka thei hi. Maybe one or two more person. Khat ahi zong in ah, nih ahi zong in ah. I'm praying for you. Note a ding in ah thu ka ngen hi. You see the 10 virgins. Hih takah nungak 10 om hi. The problem with the five foolish. Hih takah buaina ngate hai hi. They try to ignore. Amaute in ah theihmawh bawl sawm uh a. They said, I will have time next time. Amaute in ah bang ci, a kikte hun ngah lel ning ci uh hi. When they said, open the door, Lord. Ahi hang in ah tua a hun ciang in ah, Topa aw, kong hon in a cih ciang in ah. The Lord said, I don't know you. Topa in ah bang ci hiam cih leh, note kong thei kei hi. Why? Bang hang? Because the Lord was there every day, every moment. Bang hang hiam cih leh, Pasian pen a tawntung a tawntung amau tawh om khawm ngei hi. Open the door of your heart. Na lungtang kongkhak hong in. Do you understand? Na tel hiam? The Lord is always there. Pasian in ah a tawntung in ah om hi. Calling the foolish virgins. Hih takah mihai ngate bang in ah. Open the door of your heart. Tuate bang hi lo in ah, eite in ah na lungsim, i lungsim hong ding hiam? Right now. Tu mahmah in ah. But unfortunately, they said their final no. Ahi hang in ah, kamsiatna pi tawh amaute in ah tawpna. And the Lord shut the door. Topa in ah kongkhak san hi. And the Bible is very clear. Hih takah Lai Siangtho in ah. They were not able to get in. Amaute a sungah lut thei lo uh hi ci. Again, this is my last call. Tuni in ah a tawpna kong sapna hi. Is there anybody else here who wants to come? Hih takah eite lak pan in ah khatpeuh hong pai kik, hong pai nuam i om lai hiam? Please come. Hong pai un. Please come. Hehpihna tawh hong pai un. I'm praying for you. Note a ding in ah thu ka ngen hi. I know you are struggling. Na lungsim a buaina ka thei hi. But please come. Hong pai in. I will pray a special prayer for you. Note a ding in ah special takin ah thu kong ngetsak ding hi. Please come. Hong pai in. Yeah? Hong pai in. Or perhaps you still have question. Na dotna na lungsim ah zong om kha inteh. You want to come, but you want to Nong pai nuam a, ahi hangin ah. I don't know what is going in your heart. Ahi hangin ah na lungsim ah bang piang a hiam cih zong ka thei kei hi. But what I know is that God loves you. Ahi hangin ah ka thei in ah bang hiam cih leh Topa in hong it hi, Pasian hong it hi. What I know that it is not by chance that we have this kind of meeting. Ka thei in ah bang hiam cih leh hih pen eite in ah chance mawkmawk i ngah man a tua i kikhopna hi lo hi. In fact, I prepared my topics. A taktak in ah ci leng ka thulute pen ka kiginna om a. But when I arrived here, I was not able to follow my topics. Ahi hangin ah hih takah kong tun ciangin ah tua ka topic, ka sermon ding sate bangin ah ka pai thei kei hi. But I would like to thank and praise God. Ahi hangin ah Topa tungah ka lungdam hi. I have my plans. Kei in ah gelsa ka nei a. But God has a plan. Ahi hangin ah Pasian in a gelsa nei hi. And His will be done. Ama i deihnate tangtung zaw hi. Amen. And the souls here. Amen. Hih takah khate. These are the reasons. Amaute khempeuh pen tua a hang ahi hi. Why God allowed me to come here. Pasian in ah hihte amau hih takah hong pai ding bang hangin ah phal hiam? So please come. Tua ahih manin ah hong pai in. Those who wants to dedicate their life. Tuni in ah hih takah na nuntakna Pasian a dingin ah a kipiakhia nuam na om uh leh. You may have been baptized in the past. Nang in ah tuma in ah zong tuiphum khin zong hi kha ni teh. Amen, amen. But something happened. Praise God. Amen. Wow, praise God. Amen. That's the power of the cross. Amen. It's not me. Amen. God bless your heart. God bless, God bless you. Topan thupha piaksak ta hen. Lalpan malsawm ce rawh se. Amen. Perhaps there are still two or three more. Nih thum bek om lai ding hi, ute naute. This is now your chance. Tuni in ah hih pen nang i khuanyi hi. This is now your chance. Khuanyi om lai e, ute naute. I want you to stand. I want you to stand. Hehpihna tawh hong ding un, a lunggulhte. Please come. Hehpihna tawh hong pai un. Amen. Yeah. Please come. Hehpihna tawh hong pai un. Hun hoih hi, ute naute. One more minute. Minute khat hong ngak lai ding hi uh. Ngaihsun un. Please. Hehpihna tawh hong pai un. And we will pray. Thu ngen ding hi hang, Topan hong ompih ding hi. Please come. Ute naute, kei kum cing nai keng ci kei ni. Kum 10 i val a thu i ngaihsut theih a leh kingah lua hi ci maw, tuni in ah a thakin a phawk ni. If you are in the valley of decision. Tuni in ah hih na lungsim buaina mate kuampi ah na om a leh. It's not yet late. Kai nai lo hi. The door is still open. Kong kihong lai hi. I can give you stories. There was a young man. Khangno khat om a. He met the pastor. Pastor tawh kimu in ah. He was from the mountain and riding the army truck. Amah in ah mualtung panin ah galkap van, motor hawl a. And the pastor recognized him. Pastor in ah tua pa pen thei hi. He said, "You were my students in the college." Amah in ah, "Nang pen college a sangkah lai in ah ka sang naupang hi lo na hiam?" ci hi. "What are you doing here?" "Hih bang hih na hiam?" ci hi. "It is Saturday. It is Saturday." "Oh, hih tuni Sabbath ni hi lo hiam?" He said, "Yeah, Pastor, I lost my life. You know, I lost my way." Tua ciangin ah, "Hi mah hi, Pastor aw, kei ka lam mang in ah, lam khial in ah ka om hi." "Come back to the Lord." "Topa kiang hong piak kik in." "Yes, Pastor, I've been thinking of that." "Pastor, tua ang ka ngaihsun mah hi," ci hi. "So give your life to Jesus now." "Tu mahmah in ah na nuntakna Jesu Khrist tungah pia in," a ci hi. "Go back." "Hong ciah kik in." "Come back to Jesus." "Jesu Khrist kiangah hong pai kik in." "Okay, Pastor, yes, when I go down from the, you know, from the village, then yes." "Okay, Pastor aw, hih tak panin ah, mate mualtung panin ah, hiah ka tuah suk khit ciangin ah." And while he was in the army truck, Tua bangin ah, tua galkap motor pi sungah a om laitakin ah. The army truck passed by on the terrain full of landmines. Hih takah tua motor pi in ah mate, maipi sik kha in ah. And there was a big eruption. Tua takah hong puak kham in ah. And this young man, without coming back to church, died on the spot. Tua khangnopa pen biakinn zong tung man lo in ah tua munah si hi. If you can hear the call of God and the Holy Spirit, Tuni in ah Pasian i sapna le Kha Siangtho i sapnate na zak nak leh, don't hesitate. Hong pai mengmeng in. You see, this is the psychology. Hih in ah bang hiam cih leh ngaihsutna psychology hi a. If you hear it for the first time, Hih pen na khatvei zakna ahi a leh, the conviction is very strong. Hih takah mate kikhel nading pen baih het lo, khauh mahmah hi. But if ever the conviction is very strong, but you put it aside, Ahi hangin ah tua mate, tua khempeuh pen, tua haksatnate pen na pampaih thei a leh, na nawlkin thei leh, the next call will no longer be strong like the first call. Tua pen bang hiam cih leh a kik pen a masa bangin ah hak het lo ding hi. And then another call, God is not giving up on you. Tua a dang hong buaisak dingte in ah zong buaisak ngam nawn lo ding hi. And you said no again. Tua kei ciangin ah hih lo ding. Then that voice of God is getting thinner and thinner. Tua bangin ah na nial a, tuate na pampaih a leh Pasian aw pen hong ngaih lo semsem, hong ngaih lo semsem ding. Listen to this. Hih ngai in. It would be easier for you to accept and come when you heard it the first time. Tua manin ah tu in ah hih bangin ah khatvei na zakna ah hong pai na hi a leh baih zaw ding a. But by continuous rejection, Ahi hangin ah nang in ah na nial, na nial a leh, it would be easier for you to say no than to say yes to Jesus. Tua takah nang in ah mate, hi mah hi na cih sangin ah no ci-in ah mate, tua nialna pen baih zaw semsem ding hi. We will kneel here in front. Hih takah mai-ah i um hi. If you want to come, you can join us while we are kneeling. Hih takah tu in ah khukdin ding hi ung, tua khukdin laitakin ah zong hong pai thei hi teh. Let us all stand with closed eyes. I vekin ah dingin ah i mit si ni. But if there are still some of you here who wants to come and commit their life to Jesus, Hih takah pawlkhat mate, Jesu Khrist a nuntakna pia nuam om hi cih ka thei hi. Please come. Hehpihna tawh hong pai un. Praise God. Wow, there's a young man. Pasian tungah lungdam. Praise God. Amen. Amen. God is so powerful. Pasian in ah vanglian hi. Amen. I've been praying for this man. Amen. Topa. I know it is not easy. Hih pen haksa ka thei hi. But I can see that he is a good man. Ahi hangin ah amah pen mihoih mahmah hi cih ka thei hi. I've been praying for him since the other night I talked to him. Nunga ka muh panin ah amah kiangin ah, amah kiangah thu ka ngetsak den hi. Amah dingin ah thu. I want you to stay close to your Tuni in ah. Stay here with your son. Yeah, yeah. Yeah? Here also one more son. His two sons. Oh, praise God. Great. Wow. Yeah, yeah. Okay. You know what? Amen. You know what? Amen. I've been praying for more than 40 years. Kei in ah kum 40 val ka thu ka ngen hi. I want my brothers, my sister to become Seventh-day Adventist. Kei in ah ka sanggam, ka nu, ka sanggam nu, ka sanggam pate Seventh-day Adventist ahih nadingin ah thu ka ngen hi. It will be very, very difficult for them. Amau a dingin ah haksa mahmah ding hi cih ka tel hi. I prayed for my mother. Ka nu a dingin ah thu ka ngen hi. After 40 years, Kum 40 khit ciangin ah God answered my prayer. Topa in ah ka thungetna hong dawng hi. You're a blessed man. Nang pen thupha ngahpa hi ci. You will not be praying for your sons. Hiah na tate in ah nang a ding zong thu hong ngen kha ding hi. You will not be praying for your wife. Nang in ah na zi a ding zong thu ngen lo kha mah ding hi teh. How I wish I have a family wherein I can go to church together. Kei ka lungsim in ah bang hiam cih leh ka innkuan ah mate biakinn ah pai ding pen ka lunggulh mahmah hi. I don't have that privilege, you have that. Kei in ah tua bang a nang tun tua bang a na khuanyi ngah pen ken ka ngah zo kei hi. I believe your sons are very happy for you and your wife. Tu laitakin ah na zi ahi zongin ah na tanote pen lungdam mahmah ding hi cih ka um hi. May I call on the wife to come? Hehpihna tawh a zi nong pai thei diam? Praise God. Amen. You see, I don't know what will happen after this. Amen. Hih bang thu piang hiam, hih khit ciangin ah bang thu piang hiam ka thei kei hi. But I know Jesus Christ. Ahi hangin ah Jesu Khrist ka thei hi. And I know that you know Jesus. Kei ka theih bangin ah nang zong na thei hi. Just trust him. Amah muang in. I don't know what will happen tomorrow. Zing ciangin ah bang piang ding hiam. But God holds tomorrow in his hands. Jesu in ah, Topa in ah, zing ciang a thu teng ama khut sungah lencip hi. I don't know if there are still others, but I think we are now ready to hiam, i thei hiam? Look at the lovely souls who are here in front. Ute naute, tuni a kha thakte en in, ithuai mahmah uh hi. These are the power of the cross. Hihte in ah singlamteh i nasep theihna I would like to call all the pastors and the elders to come. Hih takah elderte le pastorte hehpihna tawh hong paikhia un cih kong sam hi. I don't know if we will ask Pastor or Pastor James. It's up to the five pastors here or six pastors who wants to pray for them. Ka le i vekin ah a hi thei tengin ah maw, Yeah. upate le pastorte in ah thungetsak ding hi. I would like them to kneel because we will pray for their decision. Tuni in ah amaute i, mate, khensatna hangin ah thungen ding hi hang. That they will trust God whatever will happen in their life. Amaute in ah, amaute i nuntakna ah bang thu a piang zongin ah, And I will pray, let us pray that God will really bless them for their decision. Amaute, tuni in ah, Pasian in ah, amaute khensatna hangin ah thupha pia ding hi, ci ka thei hi. We will kneel, and I don't know, Pastor Daniel, you will pray? Yes. Yes, shall we pray? And please. A dangte in ah mate, ei thunget dan tekin ah ngen in. And Pastor Daniel, if you say, we raise our hands, we will raise our hands. Okay. Okay? Yeah, shall we kneel? Okay. Ale thungen ni. Halleluiah, vanglian ka biak ka Topa. Topa hoih mah si te maw tuni in ah Topa. Nangmah na itnate Topa Pasian aw, ka mawhnate sangin ah Topa a letzawkna a thakin hong phawksak ka Pasian. Hih khensatna in ah Topa Pasian aw, ka nuntakna vuah Topa. Aw Topa, dat lo in ah Topa Pasian, nangmah in hong kalsuan tohpih ding na hih manin ah Topa na min kong phat. Zing ciang a thupiang ding bangmah thei kei ung, himahleh zing ciang thupiang ding khempeuh a len Pa Jesu nangmah kong muang hi. Tanote i khensatna in ah Topa Pasian, amaute in ah Topa kicing upnate le Topa, aw kicing gamtatnate a neih man hi lo Topa, nangmah hong muanna le Topa a thanemnate uh a theih manin ah Topa Pasian tuni in ah nangmah mai-ah Topa hong ki-apnate ahihnate nangman na thei hi. Aw ka Pasian tuni in ah, aw Topa Pasian aw, ka lampi uah ling om kha mah inteh. Aw Topa Pasian, hih lingte lutunga na khuknate a thakin ah hong phawksak ka Pasian nangmah na hi. Halleluiah, halleluiah, Topa nangmah hoih tei Topa. Tuni in ah Topa Pasian aw, kote hoihna hang hi lo, nangmah hoihna hang mahmah in ah Topa Pasian aw, na tanote, aw Topa Pasian, nangmah adingin ah a thakin ah hong kipiakna hangin ah lungdam ung ei. Aw Topa Pasian aw, nangman kem in, nangman makaih in. Zing ciangin ah zong Topa Pasian a bo a bang om lo in ah Topa, tui kiphumnate ni a lungdam takin ah Topa Pasian aw, nangmah hoihna, na thupitna, na itnate Topa Pasian aw, a thakin ah hong munsak ding na hih manin ah Topa na min kong phat hi. Aw Topa Pasian, lungdam ung ei, vai khempeuh nangmah khut sungah om ei. Amaute i deihtelna in ah Topa, tuni in ah nungak pilnga bangin ah Topa Pasian, amaute kiging thei dingin ah Topa nangmah Kha Siangtho in ah ompih ta in. Aw Topa Pasian, tuni in ah a innkuan, a innkuan in ah lungdam takin ah om a, aw unaute in zong in ah Topa Pasian, tuni in ah khangno khangham Topa Pasian, hih na tanote khempeuh Topa, amaute i Topa Pasian aw, Topa lungsim khensatna in ah Topa Pasian kipsuak in ah Topa Pasian nangmah adingin ah a thakin ah nuntakna tawh Topa Pasian a kalsuan theihna in ah na Kha Siangtho in ompih ta in. Nangmah hong kihta in ah na thupiakte zui a, a nuntaknate uh Topa Pasian ki-ap dingin ah om laitak un ah ka Pasian Topa, kote huh theih khat zong om lo hi mah leh, aw Topa Pasian, nangmah na hi, tuni in ah kong muan kong suan uh, nangman a vai in ah khempeuh ah Topa Pasian nangman na ompih a na makaih nang, nangmah khut sungah kong ap hi. Thupina hoihna vangliatna nangmah hi hi. Kote in ah na thupha nong ompih nong makaihnate a thakthak in ah Topa Pasian nangman hong musak in. Kim le pamte i gensiatna ahi zongin ah Topa, kim le pamte i zahkona ahi zongin ah Topa Pasian, ka ngaihsut ciangin ah Topa ka thau nem thei a, Topa Pasian aw, ka kizawh lohna ciang zong om hi. Himah le Topa Pasian, hihte khempeuh hong zawhpih thei ka Pasian nangmah na hi. Aw Kha Siangtho aw, tuni in ah ka lungsimte uah Topa nangmah in na hong sem a, nangmah tawh tengkhawm a, nangmah tawh kalsuan khawm a, Topa na tanote i hoihnate Topa Pasian a thakthak in ah Topa nong muhsak a, nong kalsuanpih nang nangmah khut sungah kong ap hi. Lungdam ung ei Topa Pasian aw, vai khempeuh ah Topa nangmah nong ompih a, Topa Pasian aw, tu kal sung tawntungah Topa nangmah nong ompih hi. Nangmah thu ka tangkonate uah ahi zongin ah Topa, nangmah na ka sepnate uah Topa, siate upate zong ka tatkhialh le ka kampau khialh uh a om leh Topa nangman hong maisak in. Himah le Topa Pasian, tuni in ah nangmah nasepnate Topa, nangmah tha ka muannate tungtawn ah kha gah hizah nong muhsak man ah Topa lungdam ung. Mailam hun ah Topa Pasian, nangmah nasepnate thanuam semsem in ah na tanote Topa nangman ompih in. Tuni in ah Topa, nangmah adingin ah a nuntakna uh Topa ki-ap in ah khensatna a nei na tanote, aw Topa Pasian, hih kha thak liklekte Topa Pasian nangman hong sansak in ah a nuntakna uah Topa, amaute hoihna hang hi lo, amaute thahatna hang hi lo Topa, tuni in ah Topa nangmah kha tha tawh, aw na khempeuh a zo dingin ah na Kha Siangtho in ah tu le tawntung in ah Topa nangman ompih ta in. Lungdam ung ei, vai khempeuh hong zawhpih ka Pasian, nangma tungah lungdam thu kong ko a, gualzawhna, minthanna, vangliatna khempeuh nangma a hi a, nangma i ompihna, na Kha Siangtho i makaihna le na Kha Siangtho i hong piak lungsung tawldamna le lungdamna, khamuannate na tanote khat ciat tungah nong piak nang Jesu min tawh lungdam ko kawm na pina kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Amen. Praise God. Now this time, can you stay for a few minutes? Because the pastor will present you to the congregation. Yeah. To baptismal out. Yeah, and you will be accepted. Yeah, yes. Yeah. Okay. But before, na na ding lai un la. Yeah. Can you stand? We. Kai le, lungdam ei le, Topan thupha hong pia in la, na ding lai un la. Topa Kha Siangtho nasepna lamdang mahmah in ah. Tuni in ah, ei Adventist i paizia mah bangin ah upna sittelna mate mipi mai-ah tua kamciamnate dotna nei ding hi hang. You go with your time. Oh, praise God. God. Praise God, young man. Praise God. God bless you, my sister. God bless you. God bless you. My brother, God bless you. Topa thupha hi mate. Nungzuite zah lian Topa nong pia hi. Amen. Topa minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Yeah. Can I say just a little word more? Yeah. I know it's getting late, but I'm very happy. Yeah, yes. Praise God. All glory to God. But I want you to make a promise. Tuni in ah kamciam kong pia nuam hi. Can we agree together? I thukim tek hiam? I want you to do two things. Can I ask a request from you? Hi takah nam nih mate kong ngetnop kong nei hi. You will pray for them. Amaute a dingin ah thu ngetsak un. Would you raise your hand to show that you will pray for them? Amaute a dingin ah thu na ngetsak ding uh hiam? They are new Christians in Christ. What I mean, they've been with you for many years. Amaute pen note tawh omkhawm khin, sawtpi omkhawm khin ahih hangin ah tuni in ah Khrist sungah amaute mithak ahi uh hi. Sometimes perhaps they will fall. Khat veivei ciangin ah amaute tuk thei, hoi thei hi. Would you promise to me that you will not point your fingers to them so they will not be discouraged? Amaute i thanem nadingin ah nang in ah i kawk kei ning, zahko kei ning ci-in ah na kiciam nuam uh hiam? Do we agree on that? Na kiciam uh hiam? You will not point. Amen. Kamciam mate, na kamciam nong pia ngam uh hiam? Ka cihnopna hi, kiciam i cih teh khauh lua i teh mate, ki-awi lo pian nai ve ua. But instead of pointing your fingers to them, Amaute tua bangin ah amau khelhnate na kawk sangin ah, if ever they commit mistakes, Amaute in ah hih khelhna a om ciangin ah, after baptism, a kituiphum khit ciangin ah, you will point them to Jesus Christ instead. Amaute na kawk sangin ah Jesu Khrist pen kawk zawk ding hi teh. Amen. Amen. Did you see their hands? Would you make that promise? By the grace of God. Tua kamciam nong pia ngam uh hiam? Amen. You are blessed. You're blessed with the people who are very supportive. Tuni in ah hih mite Pastor, it's your time. Thupha a ngah na hi hi ci. Khai le tuni in ah kamciam mate, i Adventist i ngeina mah bangin ah, hiah mipite i upna pi i u le i naute mai-ah i upnate sittelna in ah i ci ding a, hih tui kiphumna pen bang hiam cih leh mawhna sunga si a Khrist tawh thawhkikna hi a, tua in ah mite mai-a maw, eite in ah a takin ah i latna tua ahihna hi zaw hi maw. Tua manin ah tuni in ah i kiciamna in ah ka pukkhak le ci-a ngaihsutna ding hi lo maw, Jesu Khrist tha tawh ka zo ding hi cihna hi maw. Tua manin ah ken simna kong nei ding a, eite in ah i lungkim a i thukimpih ahi a leh khut lam ding hi hang maw. Ka siapa, a nungah a size na en sak tua ball pian in. Kai le, tai le. Hong sim ning aw le, hoihtak na ngaihsun un la, na lungkim vua le taklam khut lam ding hi uh teh maw. Kai le, a khatna ah bang hiam cih leh, Pasian khat sungah a om Tothum, a tawntunga omkhawm Pa, Tapa le Kha Siangtho na um hiam? I upa le khut lam ni. Um hang mate. Kai le. A nihna, Kalvari mual tungah Jesu sihna pen na mawhna maisak nading hi cih sangin, Pasian hehpihna tawh tua sisan na upna hangin mawhna le mawhna hanga thuak ding dan khempeuh lak pan hotkhiat na hihna na um hiam? I umna le, kai le, lungdam hang ei. A thumna, Khrist pen na kumpi le na honpa dingin sangin, Pasian in Khrist hangin na mawhnate maisak khin in lungsim thak hong pia khin hi cih umin, leitung mawhna lampite tawpsan ning na ci hiam? A lina, van biakbuk sungah nang a dingin palai hong sepsak Khrist diknate upna tawh sangin, innkuan sung le leitung mite mai-ah Khrist nunzia deihhuai na neih theih nadingin a hehpihna le a vangliatna hong kamciamte na sang hiam? Ngana, Lai Siangtho pen Pasian humop thu, Khristiante ading upna le thumaanna picing omsun hi cih umin, Lai Siangtho simna le thungetna tawh na hunte zang den ning ci-in na kiciam hiam? Thukham 10 pen Pasian pianzia kilatkhiatna, a deihnate pholakkhiatna hi ci-in sangin, na sunga Khrist vangliatna tha tawh hih thukhamte lakah thupiak lina ahi, nipi kal khat sunga ni sagih ni pen Pasian Sabbath ahihna le a bawlnate phawkna ahihna bangin siangthosak dingin na kiciam hiam? A sagihna, Jesu hong paikikna a lungdamhuai lametna thu, hih a si thei pumpi in sih theih lohna a silh hun ding ahihna bangin lawptaka ngakin Pasian tawh kimu dingin kigingin vangliatnapi tawh hong paikik nading thu midangte kiangah genin a kigin nading hun huhin Pasian Kha thazangin hong hehpihna hanga hotkhiatna teci pang dingin na kiciam hiam? Kha Siangtho silpiakte tawh kisai Lai Siangtho hilhnate sangin kamsanna silpiak pen a cian lai a beibang pawlpi ciaptehna ah te lakah khat kihel hi ci-in na um hiam? Hih pawlpi kipawlnate pomin Pasian bia-in pawlpi pen na sawma khatte, na sumpi dangdangte le na thatang le na hih theih khempeuh tawh panpih ning ci-in na kiciam hiam? 10na ah, na pumpi pen Kha Siangtho tenna inn hi ci-in umin hoihtak kemin na taksa ading a hoih lo nate zang loin nek siang lo ante lakpan kihemin zu nek le zu huan, zu zuak le zatep hoih lo mihingte hong siasak thei bawlkhiatna le zuakkhiatna ahi zong guih theih kham theih zatui tuamtuamte lakpan kikemin tawh Pasian pahtawi ning ci-in na kiciam hiam? Lai Siangtho hong hilhnate tawh kituak Seventh Day Adventist pawlpi in a thuhilhnate telsiamin Pasian hehpihna tawh tua thuhilhnate tawh kituakin nungta ning ci-in na kiciam hiam? Thuciam Thak thuhilhna bangin tui sungah kiphumnate zangin Khrist na upna le na mawhnate a maisakna thu mipi mai-ah na kilatsak theih nadingin kituiphumna na ut hiam? Seventh Day Adventist pawlpi pen Lai Siangtho hilhkholhna bang hangin pawlpi a cian lai a beibang omsun hi cih sangin minam kim paunam kimte hih pawlpi ah hong lut dingin kisam in kisang hi cih thu umin leitung buppi pawlpi kipawlna ah a hiangno khat ahi hih Seventh Day Adventist pawlpi ah member khat hi dingin na ut hiam? Kai le lungdam hang ei. Topan thupha hong piaksak in ah hihte khempeuh sang i manat lungdam hang. Seventh Day Adventist pawlpi i cih ciangin ah bang hiam cih leh ni sagih ni siangtho sak in ah Jesu Khrist veina hong kum kik ding a lam ente hi hang maw. Tuni in ah i sanggamte hong kiciamnate i muh bangin ah Jesu mai-ah a kiciam, mite mai-ah a kiciam hi a, Jesu Khrist min tawh i kipsak hi. Amen. Hihte khempeuh a tangtungsak ding Kha Siangtho hi a, a kisapnate a huh dingin ah nang le kei a teci i hi cih hong gen nuam ing ei. Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Khai le. Ka le toi le, ya, Mark, Kimi mate, Kimi pen a tuam in ah khatvei hih lai ni aw. A dang hong gen kik ning in ah, ahi hangin ah a dangte a dingin ah a zo khin suak ni in ah, dente, Kimi pen a tuam in ah hih mai ni aw. Kikhop tawp ciang ah u le naute tawh maw, na na gelkhawm ni in ah lungdam hang ei. Tua in ah Kai le dotna khat ah bang om hiam cih leh, kai i u i naute i mate, tuni in ah upna tawh amaute hong lahkhiat, hong kikam, hong kiciamnate lak panin ah mate, ken tua kan kuat nuam ing, tua nu tua pa ci ei zongin ah mate, tua dan i om diam? I om a le khut lam ni. Om kei mate, tuni in ah eite khempeuh in ah lungkim takin ah a sang i hi a. Maw, a tate tuni in ah Topa mai a kiciam a tate khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. I sanggamte i kiciamna mate, tua a thukimpi teng khut lam dih ni le. Guai. Support hang ei mate. Amen. Topan thupha hong piaksak ta hen aw le. Amen. Kai le lungdam hang ei le. Tuni in ah. It's okay. Can we have a picture with them? Oh, yeah, yes, Pastor. Yeah, sure. Yeah, yeah, finish, finish, Pastor. No, no, have they accepted them? Yeah, yeah. Already accepted. Can I have a picture with you? Yeah, yes. Okay? Yeah, I'll stay here in the middle. Okay. Yeah, yes. Okay. Pastor, you look so great. Yeah, yeah. Amen. Okay, one more last. One more last. Okay, thank you very much. So, all glory to God. Thank you for coming every night, and thank you for praying for them. I know you've been praying for them, yeah? And God is a God who answers prayer. Now, I would like to say thank you again to all of you. Thank you for the privilege. Bang a nong deihsakna hang na thu lungdam ung. I know it's getting late. Tuni-in ah zong kai ta hi. I would like also to thank all the pastors you have. Hi taka pastor khempeuh tungah zong lungdam ing. I really appreciate them. Every day they call me. Amaute in ah nisimin ah hong sam in ah hong la in ah. You are blessed with pastors. Hih pastor-te hangin ah note in zong thupha ngah hi uh teh. Okay. If I am with them, Amaute tawh ka om ciangin ah, I will never get lost in Kuala Lumpur. Amaute tawh ka om ciangin ah hih Kuala Lumpur sungah mang ngei lo hi ing. That is the first one. A masa pen in ah tua hi a. The second is I will never get hungry. Amaute tawh ka om ciangin ah gilkial ngei lo hi ing. After eating, they said, "What else do you want, Pastor?" Kei bangah ka nek khit uh ciangin ah bang duh lai na hiam? I said, "No, no, no, that's enough." Hi lo, hi lo, ka gilvah ta hi, ka ci. Yeah, because there is a saying we say in Filipino. Hi taka Philippine te in ah maw paunak khat ka nei uh hi. Not only the ball will poop, only the tummy, also the tummy. Hi. Okay. Thank you very much, Pastor. Okay, welcome. God bless you all. Thank you very much. Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Zingte i hun ding mate, guai ei tek mah, dena i cih mah bangin ah, 10 tek ni maw, nai 8 peuhmah in ah, i mun tek panin ah ngak ding hi hang. Hiah ZAC ah mawtaw khat hi ding a, hih tengin ah, Pudu lam ahi zong a lemdan in ah hong la dingin ah, ZAC pan mawtaw khat, tua khit ciangin ah Maluri panin ah mawtaw khat maw, Maluri station pan mawtaw khat. Tuate Pudu kim a te hiah, Pudu biakinn le Lok Yu mate. Lok Yu ah tua taka khat, Pudu ah khat, tua a omna tek ah na na pai un maw, nai 8 a paikhia ding in ah, i tun nai kei a le zong pen kiho tek ni maw, tua nu tua pa tung nai lo hong pai hi ci dingin ah. Tua khit ciangin ah Subang le Sunway te bus khat hi ding a, Sri Kuching bus khat hi in ah, Setapak te bus khat hi ding hi maw. Tua danin ah, i mun tek panin ah pai dingin ah, hua takah ei Kawlgam mi teng bang pen, tuate pawlpi tuamtuam panin ah, ZAC zong, KLAC zong ah, lai atte in ah mi bangzah i hiam, ei tua, ei i mi teng mate tua, a minte, a sayen tawh hoih takin ah ciamteh ni ci hi maw, tua manin ah tua ciamteh ni maw, lungdam ei leh. Tua khit ciangin ah tua Kawlpau tawh a ngai ding ten maw, headphone hong tawi vo maw, headphone tua tawh a bawl dan ding ahi zongin ah hiah Sia Mawng Pi in hong hilh dingin ah tua tawh kingai thei ding hi ci hong gen nuam ing ei le, lungdam ei le, siapa kiangah, chairman te kiangah hun ap kik ni. Halleluiah. Halleluiah. I Topa na minthanna khempeuh tang ta hen. Tu-in ah zawhna dingin ah Sia William Hau tawh thungen ding hang a, thungen khit ciangin ah ciah nai lo i tutna mah tu ding hang ah kilom zaw deuh in ah man zaih ding maw, group a i siapa in hong ngen in ah khilai pan zaih ziau ding maw. Tua khat cin in ah sawt nawn lo ding, thungen ding, man zaih ding, mante ciah ding, zingsangte tho bai ding, kikhawm ding. ဆုတောင်းကြရအောင်။ မေတ္တာတော်ရှင် ထာဝရမြတ်စွာတပါဘုရား ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒီနေ့ ကိုယ်တော်ရှင်ချစ်သော သားသမီး ယောက်တိုင်းတို့သည် ဒီညနေမှာ Pastor ဘုရားရဲ့ ဒီနှုတ်ကပတ်သတင်းစကားကို ယောက်တိုင်းကြားနာတဲ့အခါမှာ ဒီကြားနာတဲ့ ဒီနှုတ်ကပတ်သတင်းစကားအတိုင်း တည်ဆောက်စရာဖြစ်ဖို့ သူတို့ရဲ့ ဒီဝိညာဉ်နား ဝိညာဉ်နှလုံးသားတွေကို ရှင်ဖွင့်ပေးတော်မူပါ။ အထူးသဖြင့် ဒီညနေကြားနာခဲ့တဲ့ ဒီနှုတ်ကပတ်သတင်းစကားသည် ဒါကျွန်တော်တစ်ယောက်ချင်းစီတော့ တည်ဆောက်စရာဖြစ်စေတော်မူပါ။ အထူးသဖြင့် ကျွန်တော်တို့သည် ဒီလောကမှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အိမ်ပိုင်ယာပိုင်မဟုတ်ပါ ဖဘုရားသခင်။ တစ်နေ့ ဒီလောကကနေ အတူတကွ ဒီစွန့်ခွာသွားမှာဖြစ်ပါတယ် ဖဘုရားသခင်။ ထို့အတွက်ကြောင့် ဒါကျွန်တော်တို့သည် ယခုအချိန်မှာ အမှုမဲ့အမှတ်မဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့ ဒီသတို့သမီး ပညာရှိကဲ့သို့ ကိုယ်တော်ကို အမြဲတမ်း ဆီအပြည့်ဖြည့်ပြီးတော့ စောင့်ကြိုနိုင်သောသူများဖြစ်ဖို့ရန် ကိုယ်တော်မစပေးသနားတော်မူပါ။ အထူးသဖြင့် ဒီပညာမဲ့ကဲ့သို့သော ဒီသတို့သမီးကဲ့သို့ အသက်မရှိဘဲနဲ့ ကိုယ်တော်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို အမြဲတမ်းဆာငတ်ပြီးတော့ အဆင်သင့်ဖြစ်နိုင်သောသူများဖြစ်ဖို့ မစပေးသနားတော်မူပါ။ ဒါကျွန်တော်တို့သည် ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား ဒီမျှော်လင့်ခြင်း အမည်နာမအားဖြင့် ခံယူခြင်းသာမဟုတ်ဘဲနဲ့ ကိုယ်တော်ကို အမြဲတမ်းဆာငတ်ပြီးတော့ ကိုယ်တော်နဲ့အတူ သွားလာနိုင်သောသူဖြစ်ဖို့ မစတော်မူပါ။ နောက်ဆုံးသောအချိန်မှာ ကိုယ်တော်ရေကောက်သောအခါမှာ အနည်းငယ်သောသူတချို့သာလျှင် ထိုနိုင်ငံကို ဝင်စားရမှာဖြစ်ပါတယ်။ ထို့အတွက်ကြောင့် ဆီမီးအပြည့်နဲ့ ကိုယ်တော်ကို စောင့်ကြိုနိုင်သောသူဖြစ်ဖို့၊ မိမိနှလုံးသားကို အမြဲတမ်းအဆင်သင့်ဖြစ်ဖို့၊ အမည်ခံခရစ်ယာန်မဟုတ်ဘဲနဲ့ အမှန်တကယ်ပဲ ကိုယ်တော်ကို ကယ်တင်ပိုင်ရှင်အဖြစ် ယုံကြည်လက်ခံနိုင်ဖို့၊ အသက်တာကို ပြင်ဆင်ပြီးတော့ စောင့်မျှော်နိုင်ဖို့ ကိုယ်တော် မစပေးသနာတော်မူပါ။ ဒီညနေ ဒီတရားနာအားဖြင့် ဝေငှပေးသော pastor ကိုလည်း ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးသနာတော်မူပါ။ ဒီထက်မက ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား အမှုတော်မြတ်အတွက် ပါဝင်ပြီးတဲ့ကာလ ဒီသတင်းစကားအားဖြင့် အယောက်တိုင်းတို့ကိုလည်း ကိုယ်တော်ရှင် ထပ်လောင်းပြီးတော့ ဝေငှသက်သေခံနိုင်ဖို့ရန် သူ့ရဲ့အသက်တာကိုလည်း ဆက်လက်ပြီးတော့ ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးသနာတော်မူပါ။ အဖဘုရား ဒီညနေမှာ အထူး ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရားအား ကယ်တင်ပိုင်ရှင်အဖြစ် ယုံကြည်လက်ခံလျက်ရှိသော ကိုယ်တော်ရှင်သားသမီးတချို့ကို ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးသနာတော်မူပါ။ သူတို့ရဲ့ ဆုံးဖြတ်ချက် ဒီအားလုံးကို ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား ကောင်းချီးပေးခြင်းအားဖြင့် မနက်ဖြန်မှာ ကောင်းမွန်စွာဖြင့် ကိုယ်တော်ကို ကယ်တင်ပိုင်ရှင်အဖြစ် ယုံကြည်လက်ခံပြီးတော့ ရေနှစ်ချေးမင်္ဂလာကို အတူတကွ ပျော်ရွှင်ဝမ်းမြောက်စွာနဲ့ ဆင်နွှဲနိုင်ဖို့အတွက် မစပေးသနာတော်မူပါ။ သူတို့ရဲ့ ဆက်ကပ်ခြင်းကို ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးသနာတော်မူပါ။ ယခုအချိန်မှာ အားနည်းနေတဲ့အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ ဖဘုရားသခင် စာတန်သည် အလုပ်လုပ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ သို့သော် အဲဒီစာတန်ရဲ့ အလုပ်လုပ်ခြင်းကနေ သူတို့သည် လွတ်မြောက်ပြီးတဲ့ကာလ ဒီကယ်တင်ပိုင်ရှင်အဖြစ် ယုံကြည်လက်ခံပြီးတဲ့ကာလ ပြန်လည်ပြီးတော့ အသက်တာမှာဆိုလို့ရှိရင် အဆုံးထိတိုင်အောင် သေကျေသောသူများ ဖြစ်စေတော်မူပါ။ အဘယ်အကြောင်းကြောင့်မှ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား နောက်ဆုတ်ခြင်း၊ အဘယ်အကြောင်းကြောင့်မှ ပြန်လည်ပြီးတော့ ဒီကိုယ်တော်ရှင်နဲ့ ဝေးကွာခြင်း မဖြစ်စေဘဲနဲ့ အဆုံးထိတိုင်အောင် သစ္စာရှိသော သားသမီးအယောက်တိုင်း ဖြစ်ဖို့ ကိုယ်တော် မစပေးသနာတော်မူပါ။ သူတို့နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ အဟန့်အတားဖြစ်စေမယ့်အရာများ၊ အနှောင့်အယှက်ဖြစ်စေမယ့်အရာများ အားလုံးလည်း ကိုယ်တော်ရှင်နာမအားဖြင့် ဖယ်ရှားပါတယ် ဖဘုရားသခင်။ ဒီသားသမီးတစ်ယောက်ချင်းစီတို့အား ဒီကိုယ်တော်ရှင်ဘုရားရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ထက်သို့၊ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား အသံတော်ထက်သို့ ဝင်ဖို့ရန် ဒီ Bible study ပေးသော pastor တစ်ယောက်ချင်းစီတို့ကိုလည်း ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးသနာတော်မူပါ။ ဝေငှပေးသော တရားဒေသနာအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ သက်သေခံပေးသော သူငယ်ချင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးသနာတော်မူပါ ဖဘုရားသခင်။ ဒီအစီအစဉ် ပြီးဆုံးသောအခါမှာ ဒီနေရာကနေ မိမိနေအိမ်သို့ ပြန်ကြမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ လမ်းခရီး၌ ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးပါ။ မမြင်နိုင်သောအန္တရာယ်၊ မြင်နိုင်သောအန္တရာယ်ကိုလည်း ကိုယ်တော် ကွယ်ကာတော်မူပါ။ မနက်ဖြန် ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား ဥပုသ်နေ့မှာ အတူတကွ စုရုံးပြီးတော့ ဒီ MCA Hall မှာ အတူတကွ စုရုံးပြီးတော့ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်နိုင်ဖို့ အခွင့်ကိုလည်း ကိုယ်တော် မစပေးသနာတော်မူပါ။ မနက်ဖြန် သွားမယ့်လမ်းခရီးကိုလည်း ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးသနာတော်မူပါ။ ဘတ်စ်ကားအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ Grab အားဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ အခြားအခြားသော ဒီလမ်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း သွားတဲ့အခါမှာ ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးခြင်းအားဖြင့် ထိုနေရာသို့ ကောင်းမွန်စွာ ရောက်ရှိနိုင်ပြီးသည့်ကာလ ပြန်လည်ပြီးတော့ မိမိနေအိမ်သို့ ပြန်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကိုလည်း ကိုယ်တော် မစပေးသနာတော်မူပါ။ အထူးသဖြင့် မနက်ဖြန် နှစ်ချေးမင်္ဂလာအစီအစဉ်ကို အထူး ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးသနာတော်မူပါ။ မနက်ဖြန် နှစ်ချေးမင်္ဂလာ ခံယူမယ့် သားသမီးတစ်ယောက်ချင်းစီတိုင်းကို ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးသနာတော်မူပါ။ သူတို့ရဲ့ အမည်နာမကို ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား အသက်စာစောင်ထဲမှာ ရေးမှတ်၍ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား လောကမှာ သန့်ရှင်းသူများကို သိမ်းဆည်းတဲ့အခါမှာ ထိုအသင်းစည်းထဲ ပါဝင်နိုင်ဖို့ရန် ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးရမည်အကြောင်း ဒီအချိန်တိုင်းအားလုံးကို ဆုတောင်းဆက်ကပ်နေတဲ့အခါမှာ ယေရှုနာမကို အမှီပြု၍ ဆုတောင်းပါတယ် ဖဘုရားသခင်။ အာမင်။ Hai le. Hih hehpihna tawh a lai teng kimatsak mai dia, Sia Mamang. Hih i tutna hi a kimatsak. Koi lam, hih lamte matsak zaw mai dia le. Ai ke la. Okay, hai. Hai. Hih lamte mat phei ni le. Khong ne ne. Hey, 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 okay. Hih lamte ne phei vo. Okay. Maizah khit ciangin ah, zingciang pawlpi khat pan la sa ding, mi li ta, mi li ta khat hang ei maw. ဓာတ်ပုံရိုက်ပြီးလို့ရှိရင် သီချင်းခဏတိုက်မယ်နော်။